Et ass Punkt hallwer 3, Dir lauschtert de Radio 100,7. Gudde Mëtteg an dësem Webinar mat der Iwwerschrëft ADHS, eng Diagnos, keng Meenung, wisou eng Fréierkennung sou wichteg ass an den ADHS een dat ganzt Liewe begleet. ADHS oder TDAH op Franséisch ass wat mir nennen Opmierksamkeetsdefizit-Hyperaktivitéitsstéierung. ADHS ass eng neurologesch Entwécklungsstéierung, déi sech duerch Onopmierksamkeet, Impulsivitéit an Hyperaktivitéit charakteriséiert. Dës gëtt diagnostizéiert an ass an den internationalen Klassifikatiounen als spezifesche Besoin als Trouble Definéiert. Fir ADHS kënnen ze diagnostizéieren, brauch ee vill Partner aus dem medezineschen, schouleschen an psychosoziale Milieu. Den CDA, de Kompetenzzenter fir Kanner an Jugendlecher mat Léierstéierungen, Groussherzogin Maria Teresa an Zesummenaarbecht mam SCAP, d'Berodungs an Ënnerstëtzungsstell bei Stéierunge vun der Opmierksamkeet, der Wahrnehmung an der psychomotorescher Entwécklung, hunn eng Sensibilisatiounscampagne iwwert dëst Thema lancéiert. De ganzen Oktober schonn stinn an deem Kontext Konferenzen, Formatiounen, Austauschtreffen a Workshops am Zentrum vu verschiddenen Themen. Dëse Webinar ass eben een Deel vun deem Programm an an deem Kader begréissen ech haut meng Invitéen am Studio, den Dokter Alexander Marcus, deen ass Kannerpsychiater an Psychotherapeut, fréiere Chefaarzt vun der Kannerpsychiatrie am Mutterhaus zu Tréier, d'Liane Koenigs, Kannerpsychiaterin an Psychotherapeutin am SCAP, d'Manuelle Schank, Pädagogin an Psychotherapeutin am CDA, d'Liz Theis, Ergotherapeutin mat engem Master an der Santé publique am SCAP. Gudde Mëtteg Iech alleguer. Gudde Mëtteg. Zousätzlech héiert der wéi gewinnt wärend dësem Webinaire eng Rëtsch vun Témoignagen an Analysen iwwer ADSH, oder HS besser gesot, dorënner déi vum Dokter Olivier Revol, deen ass Neuropsychiater a Kannerpsychiater vu Lyon an Expert och um Gebitt ebe vum ADHS. Ier mer dann richteg an d'Thema eraklammen, vergiesst net, léif Nolauschterer dobaussen, dass Dir Är Froen elo scho kënnt erareechen. Dat geet per Mail iwwert fro@webinar.lu oder Dir kënnt och eng WhatsApp schécken iwwert d'Nummer 621 44 00 44. Souwäit dann de Kader vun dësem Webinar. Jo, bis 4 Auer wäerte mer eng ganz Partie Froe beäntwerten, zesumme mat de Spezialisten. Virop eng Introduktioun, fir an de Sujet eranzekommen. Wéi erliewe Kanner a jonk Betraffener selwer den ADHS? Dat héiere mer elo vun zwee Schüler. Fir d'éischt emol de Connor Würth. Hien ass 10 Joer al an huet ons erkläert, wat ADHS fir hie bedeit, wéi d'Stéierung sech bei him bemierkbar mécht a wéi seng Kolleegen domadder ëmginn. Krankheet, dat ass eng Krankheet, dann wann een zum Beispill och an der Schoul ass, kritt een sech och net sou gutt konzentréiert, wann ee lo eppes muss schreiwen a Verben an sou lauter Aarbechtssaachen, da kritt een dat net sou gutt verhal an dann ass dat och ëmmer e bësse méi Stress an dann gëtt et méi knapp mat der Zäit an dann ass een ëmmer méi gestresst fir och nach Saachen ze maachen an et wibbelt een och méi, et wackelt ee méi an wann een do sou muss sëtzen, dann muss een ëmmer wackelen an iergendwann da geet et net méi sou gutt fir nach ze schreiwen. Stress ass och wann ganz vill geschwat gëtt a vill Kaméidi an der Klass an ech muss mech och um Plaz dann schreiwen an de ganze Kaméidi dee lenkt mech dann of an wann da Saache gesot ginn, déi kommen dann och an mäin Gehier an dann verwéckelt sech dat an dann schreiwen ech net méi sou gutt. Ech hunn och net sou vill Kollegen. Ech weess och net, ob dat mat der Krankheet ze dinn huet oder oder einfach u mir. Ech weess dat net genau, mee am Fong meng Kollege respektéieren dat a si si loosse mech och matspillen, wat si spillen. Si maachen dat net sou vill aus. Do stéieren ech och dann net sou vill Leit, wann ech bëssen zappelen a wibbelen, well meng Elteren, déi sinn dat jo scho gewinnt am Fong an si wiessen dat, ok, hien huet déi Krankheet an dann kann ech heiheem wibbelen am Fong, ouni dass et vill Leit stéiert. Souwäit also den éischten Témoignage vum Conor Würth, deen 10 Joer al ass. Mir hunn awer nach en zweet Kand oder eng jonk Persoun zu Wuert komme gelooss, dat ass d'Lily Cornaro, wat eis iwwer säin ADHS erzielt huet. D'Lily huet 17 Joer al an ass mat 6 Joer mat ADHS diagnostizéiert ginn. Op d'Fro, wat sech vum Ament uns vun der Diagnos fir hatt verännert huet, krute mer dës Äntwert och vun der Elisabeth Trausch, dem Lily senger Mamm. Also ech weess et selwer net, well ech ka mech un do virdrun näischt, u vu virdru kann ech mech näischt erënneren. Do muss der scho meng Eltere froen, mengen ech. D'Lily huet zu där Zäit, wann et net esou gaangen ass, wéi hatt sech et virgestallt huet, richteg grouss Krise gemaach an dat war dann net einfach fir ze geréieren. An ech mengen, wann een esou eng Diagnos kritt, dat éischt, wou ee sech och muss ganz séier verabschieden, dat sinn esou, et huet ee Virstellungen, wéi seng Kanner ze sinn huet. A wann d'Kanner dann net esou sinn, jo, dann huet ee vläicht besser, et mécht een do e Stréch drënner an et hëlt ee se, wéi se sinn. Mat de Mënsche schwätzen a se nei an nei Mënsche kennenzeléieren, doran sinn ech net gutt. Da kréien ech meeschtens eng Panikattack. Ech lafe fort, wéi virun allem vun deem ech Panik hunn. Ausser vun de Prüfungen, do konnt ech net fortlafen. Also wann ech Saachen net verstinn, kréien ech Hëllef vu menge Frëndinnen, mee soss och hëlleft et mär, dass ech mer alles eng Kéier propper a menger Wieder opschreiwen. Jo, anescht gedréint, vereinfacht, awer trotzdem ëmmer mat de wichtegen Informatiounen an Termen, déi ech och ze léiere brauch. Bei de Champignonen, ech schielen d'Champignonen an dann maachen ech se richteg kleng an Och do ze soen, ech wäschen se net, well vue que dass Champignonen schonn 70 Prozent Waasser sinn, ass dat komplette Quatsch. Dass ech einfach Problemer hunn, mech mat bei Saachen ze konzentréieren, déi mech net interesséieren an ech schnell Saache vergiessen, ganz schnell. Ok, heiansdo liesen ech de Schluss fir d'éischt fir erauszewannen wéi de wéi et fäerdeg geet. Ech wëll fir jo mee d'Saach ass ech wëll wëssen ob et wäert ass d'Buch ze liesen, dofir liesen ech de Schluss ëmmer vir. Ech kann net mat der Spannung liewen. Jo, ech hu viru knapps 3 Deeg eng Serie ugefaang, sinn awer bei der éischter Folg an gëschter Mëtte sinn ech mengen ech op Google gaang, hunn ech gesicht wéi se ausgeet. Dem Lily seng Stäerkten, also ech fannen, datt hatt ganz vill sozial Kompetenzen huet, et kann sech a Situatiounen afillen, et ass guer net esou asozial wéi hatt sech presentéiert huet, an e kritesche Bléck heiansdo. Jo, souwäit also déi zwee éischt Témoignagen mat enger Entrée en matière. Mee wat den ADHS genee vun engem wëssenschaftleche Point de vue aus bedeit, dat fanne mer eraus. Oder vrun allem emol, wat eng richteg Diagnos ausschlaggebend mécht, dat verzielt eis den Dokter Olivier Revol. Donc le, le TDAH, trouble déficit d'attention avec ou sans hyperactivité, puisqu'il y a un slash entre le A et le H, est une euh, pathologie qui rentre euh, dans la classification internationale dans les troubles du neurodéveloppement. En fait, ce sont des enfants qui, pour la plupart, sont agités, mais cette agitation n'est pas liée à un problème psychologique ni à un problème familial. Cette agitation est liée à un dysfonctionnement d'une région du cortex cérébral, du cerveau, la partie antérieure du cerveau, qui est le cortex frontal. Et ces enfants-là, pour des raisons génétiques, n'ont pas la même capacité que les autres enfants à contrôler leur comportement, à filtrer les distracteurs qui sont autour d'eux, donc à se concentrer sur une tâche, surtout si elle est répétitive et qu'elle n'est pas intéressante. Ces enfants ont beaucoup de difficultés à programmer une action et ces enfants ont beaucoup de difficultés à résister à la tentation. C'est un trouble, on l'a à la naissance, on a une vulnérabilité pour ce trouble à la naissance et on va le garder toute sa vie. Mais comme on le fait pour la dyslexie, on va nous apprendre des stratégies pour le contourner et pour arriver à vivre avec. Toutes les études le confirment, il y a pratiquement toujours un des deux parents, ou en tout cas dans les grands-parents, quelqu'un qui est concerné. On ne sait pas sur quel gène, on le trouvera sûrement un jour. Donc il y a une transmission génétique de la maladie. Et ensuite, c'est plus sage de dire que c'est épigénétique, c'est-à-dire que l'environnement est venu compliquer ou au contraire apaiser ce trouble, mais ce trouble existe dès la naissance. Alors, pourquoi faut-il poser un diagnostic le plus tôt possible? Parce que c'est un trouble, en particulier chez l'enfant. C'est un trouble qui, à la différence des autres troubles du neurodéveloppement, comme la dyslexie par exemple, c'est un trouble qui est dans l'interaction sociale. C'est-à-dire que c'est un trouble qui est perturbateur euh, à l'école, à la maison et dans la vie sociale. Et tant qu'on n'a pas posé un diagnostic médical sur ces symptômes-là et qu'on n'a pas pu expliquer à l'enfant d'abord, mais aussi à l'enseignant, à la famille et à ses camarades, que quand il coupe la parole, qu'il ne tient pas en place, qu'il perd ses affaires, c'est pas un caprice, c'est qu'il ne le fait pas exprès et que malheureusement, eh bien, il est né avec ce trouble-là et qu'il faut plutôt l'aider à le contourner plutôt que de le sanctionner. Sinon, on va arriver aux conséquences psychoaffectives de ce trouble, c'est-à-dire que une atteinte de l'estime de soi, comme me disait encore un petit, un petit gars dans mon bureau hier, ben, je me fais tout le temps disputer alors que je le fais pas exprès et j'ai l'impression qu'on me reproche un handicap. Den Neuropsychiater an Kannerpsychiater, Expert um Gebitt eben vun ADHS, den Dokter Revol. Jo, mir hunn elo héieren iwwert d'Wichtegkeet vun der Diagnos vun ADHS. Da komme mer mol op déi éischt Froen hei an d'Ronn. Vläicht mol virop un d'Manuelle Schank an un d'Liz Theis. Kënnt Dir eis erklären, wéini et wichteg ass, op de Wee vun enger Diagnosstellung ze goen? Wie wëll do fir d'éischt äntwerten? D'Ergotherapeutin? Ech mengen, ech giff einfach ufänken. Ech ging do ganz gären eng Kéier déi 3 Kardinalsymptomer ervirhiewen, wou den Dokter Revollo schonn ugeschwat huet. Dat heescht d'Onopmierksamkeet, d'Impulsivitéit an a verschiddene Fäll och d'Hyperaktivitéit. Dat sinn dann Symptomer, mat deenen d'Kand an och d'Famill schonn oft ganz laang beschäftegt sinn. A si hunn oft schonn e ganz laange Leidenswee hannert sech, wa se bei eis kommen an de SCAP oder an de CDA. A wa se op deem Punkt ukomm sinn, dass et wierklech ganz, ganz schwiereg geet a gëtt a ville Beräicher, souwuel an der Schoul wéi och doheem, eventuell an der Maison relais oder an engem Hobby, dann ass, denken ech, de Moment, wou ee sollt consultéiere goen a sech op de Wee maachen, fir eng Diagnos ze kréien. Ech géif dozou och nach ergänzen, dass et och wichteg ass, wat sinn d'Schwieregkeete vum Kand wierklech och am Alldag, well déi Kanner hunn all Dag do dermatter Schwieregkeeten, zu all Auerzäit, zu all Sekonn, an dass net, dass et dat ass, et ass eng Kéier do an dann ass et nit méi do, mee et ass ëmmer do. An ech mengen, dat ass ganz, ganz wichteg. An wéi d'Madame Schank och gesot huet, wat ass de Leidensdrock vum Kand, a wat fir enge Beräicher sinn déi Schwieregkeete vum Kand, wéi si se exposéiert, déi Schwieregkeete vum Kand. Awer och ass et och wichteg ze kucken, handelt sech ëm wierklech ëm ADHS oder handelt sech ëm eppes aneschters. An dofir si mer elo haut hei, fir do e bëssen eng Opklärung dodriwwer ze maachen a bëssen ze kucken, jo, wou kann een dann do den Ënnerscheed gesinn oder net. An ech mengen, wann d'Diagnos dann eng Kéier bis gestallt ass, dann och wierklech dem Kand, kënnen ze hëllefen, d'Kand kënnen ze héieren, d'Elteren, d'Ëmfeld an da jiddwerengem esou gutt wéi méiglech kënnen ze hëllefen, organ, also organisatoresch, awer och Verständnis derfir ze kréie fir déi Problematik. Op déi zwee Témoignagë baséierend, déi mer héieren hunn, do mierkt een, datt déi Kanner wierklech kënne Wierder fannen. Si erklären dat alles ganz gutt, dat wat den Dokter Revol eigentlech och erkläert huet. Mee wéini ass eigentlech den Ament, wou ee muss oder sollt bei den Dokter goen? Vielleicht Dr. Markus. Naja, erstmal möchte ich mich entschuldigen, dass ich jetzt Deutsch rede. Kein ähm, Thema. Also der entscheidende Punkt, den ich darin sehe, ist, ist schon angesprochen worden, wenn es zu Konflikten zu Beeinträchtigungen kommt in den verschiedenen Bereichen, wie zum Beispiel in der Interaktion mit anderen Kindern oder in der Familie, dass die Eltern dann selber dann auch hilflos werden. Das erleben wir sehr oft, ne, dass die Eltern dann unter Druck kommen, die Schule macht Druck, dann ist natürlich schon sehr viel gelaufen. Aber worauf Eltern auch achten können, ist, handelt es sich nur um eine vorübergehende, kurzzeitige Beeinträchtigung, dann kann es etwas zu tun haben mit bestimmten Bedingungen. Das ist dann kein ADHS. Da muss man einfach mal schauen, was löst das Ganze aus und ist es vielleicht nach ein, zwei, drei Monaten wieder vorbei. Hm. Wenn es aber länger persistiert, wenn es, wenn es bestehen bleibt, dann kann es sich schon auch um ADHS handeln und dann sollte man auch dann zum Arzt gehen, zum Doktor gehen. Mhm. Wann dat dann bis de Fall ass, bei wat fir een Dokter sollt een dann am beschte goen, Liane Koenigs? Deen éischten Dokter, mat deem ee kann driwwer schwätzen, ass sécherlech de Kannerdokter oder de Generalist. Mee wann et da wierklech drëm geet, d'Diagnos ze stellen, dann ass et wichteg, bei eng Fachpersoun ze goen, déi wierklech op ADHS och spezialiséiert ass, also entweder Pediater, deen an deem Gebitt och spezialiséiert ass, en Neurolog, en Neuropediater oder eben de Kanner-Jugendpsychiater. Lo kann dee Wee jo awer, jo, eng gewësse Portioun Stigma mat sech bréngen. Wat geschitt dann, wann ee Bedenken huet als Elteren, dee Wee ze goen, Hëllef opsichen ze goen? Wéi iwwerwënnt een déi Hemmschwell do? Madamm Schank? Jo, also wat ganz wichteg ass, ass, denken ech, d'Eltere gutt opzeklären, dat heescht, wat mir nennen eng Psychoedukatioun ze maachen. An dat ass, jo, dat leeft dann esou of, datt mer wierklech all d'Acteuren, souwuel d'Kand wéi och d'Elteren, d'Leit aus der Schoul opklären an dann och drop verweisen, wann ee bis déi Diagnos gestallt huet, dass dann ganz vill Hëllefstellunge kënnen en place gesat gi fir dat Kand, fir den Elteren virun allem dann hir Ängschten do ze huelen a fir ze soen, dat kann awer och ganz, ganz positiv sinn, wann eng Diagnos gestallt gëtt. Ech mengen, dass et och wichteg ass fir d'Ëmfeld an jiddwereen, dee mat deem Kand ze dinn huet, och den Elteren Zäit ze loossen an net Drock ze maachen an ze soen, et ass elo wichteg, dass dat elo, dass dat elo do kënnt, dass déi Diagnos do kënnt, well mir wäerten elo nach e bëssen dodriwwer schwätzen. Déi Diagnos stellt sech net an engem Dag, leider Gottes, an et ass e ganz wäite Wee, fir déi Diagnos ze kréien. An et ass wichteg, dass een do, an et muss ee ganz vill Saache berücksichtegen, éier een déi Diagnos ka stellen. An ech mengen, et ass einfach ganz wichteg, do jidderengem Zäit ze loossen, awer och den Elteren hiren Ängschten nozelauschteren an ze kucken, wat sinn dann hir Ängschten, wéi kënne mir si am beschten dodranner begleeden, eebe fir dass, ech soe lo, d'Kand net ofgestempelt gëtt, ënner Guillemets, dat ass kee ganz schéint Wuert, mee ënner Guillemets ass awer dat, wou déi vill Elteren Angscht do virdrun hunn. An ech mengen, dofir sinn déi Servicer och esou wichteg, och déi Doktere esou wichteg, an dass een do iwwerall kann och seng Froe stellen a sech sécher spiert op esou Plazen. Ier een dee Wee geet, ginn et néideg, also ginn et Schrëtter, déi ee kann ënnerhuelen, fir eben gewuer ze ginn, ob een ADHS huet. Mir hunn mat eisem nächsten Expert doriwwer geschwat, dat ass den Alex Kockhans, den Direkter vum Kompetenzzenter fir Kanner a Jugendlecher mat Léierstéierungen, Groussherzogin Maria Teresa. Wann d'Symptomer vun Hyperaktivitéit respektiv Impulsivitéit oder awer och vun enger däitlecher Net-Opmierksamkeet esou grouss sinn, dass déi deeglech Leeschtunge respektiv déi schoulesch, sozial oder professionell Relatioune beanträchtegen, dann ass et un der Zäit fir iwwert en Diagnostic nozedenken. Fält dëst an der Schoul op, da kann den Enseignant oder den Instituteur spécialisé mam Accord vun den Elteren en Diagnostic iwwer de gesetzlech virgesinnene Wee beim Centre de compétences ufroen. Dat geet dann iwwer eng regional Commission d'inclusion, wou schonns mat Hëllef vun der Équipe de soutien éischt Observatiounen respektiv standardiséiert Tester stattfannen. Finalement ass et dann de Centre de compétences, deen dëse Bléck verdéift an un e Medezinner verweist. Et ass awer nëmmen de Medezinner, deen op Basis vun all den Informatiounen eng Diagnos stellt. D'Elteren oder den erwuessene Schüler kënne sech awer och direkt un de Medezinner, de Centre pour le développement des apprentissages Grande-Duchesse Maria Teresa, de Service de consultation et d'aide pour troubles de l'attention, de la perception et du développement psychomoteur, kuerz de SCAP, oder bei all anerem Service oder Professionellem aus dem Libéral mellen. Well et méi Weeër gëtt, hu mir nach eemol alles an engem Guide zesummegefaasst, deen Dir op onser Säit www. Tdah.lu kënnt eroflueden. Am Diagnostikprozess sinn eng ganz Rei vun Acteuren implizéiert. Et ass virun allem emol nëmmen de Medezinner, deen den Diagnostik stellt. Dann ass et awer och de Betraffene selwer, mat deem geschwat muss ginn. Bei Mineuren ass d'Vue vun den Elteren an den Enseignanten och immens wichteg. An da ginn et awer eng ganz Rei vu Spezialisten, déi op den eenzelnen Niveauen hiert Puzzelstéck zum Diagnostic bäidroen, dëst duerch Observatiounen a standardiséiert Tester. Am Diagnostic kënnen Interviewe gemaach gi mat den Elteren, Enseignanten oder mat Betraffene selwer. Dës kënnen zum Beispill vu Psychologen a Pädagoge gemaach ginn. Den Enseignant an den Instituteur spécialisé kënne geziilt Observatioune maachen an dës dokumentéieren. De Psychomotoriker ka méi spezifesch d'Beweegung an de Fokus huelen. Dir gesitt, dass fir e komplett Bild ze kréie vill Acteuren hiren Deel kënnen dozou bäidroen. Souwäit also den ADHS aus medezinescher Siicht. Mir hunn elo iwwert den Diagnostic geschwat vum Medezinner. Mee wat, also de Quid, d'Ursaachen, wat sinn d'Ursaachen vun ADHS? Ass dat eppes, wat ugebuer ass? Kann een et verhënneren? Ass et esouguer heelbar? Wie wëll op déi Fro äntwerten? Ja, der, der Dr. Revoll hat es schon sehr schön dargestellt. Also ich kann da nur dann noch einiges vielleicht hinzufügen. Ähm, was wir heute annehmen, das sind Hypothesen. Ich will gleich sagen, wir wissen es nicht. Aber wir nehmen an, dass es tatsächlich angeboren ist. Ähm, man macht über 50 verschiedene Gene inzwischen dafür verantwortlich, die dann in ihrer Mischung dann das Bild prägen können. Und wenn wir von Genen sprechen, dann ist oft dann auch erkennbar, dass einer der Elternteile oder manchmal auch beide ähnliche Symptomatiken zeigen. Aber offensichtlich reicht die genetische Belastung, die Vulnerabilität, wie wir das auch nennen, nicht aus. Es müssen noch Faktoren dazukommen. Das hat auch Dr. Revolt sehr schön dargestellt. Das sind die epigenetischen Faktoren, wie wir das dann in der Medizin nennen. Und diese Faktoren, das ist zum Beispiel Stress, Stress während der Schwangerschaft, unter der Geburt. Das kann aber auch ähm, Nikotinkonsum während der Schwangerschaft sein. Das führt dann dazu, dass eben diese Gene, die normalerweise vielleicht schlummern würden, dann aktiviert werden. Wir nennen das dann exprimiert werden. Und dann zeigt sich das Bild. Und dann kommt es natürlich auch zu einer unguten Interaktion. Ich habe dann diese Symptome, die Eltern reagieren darauf, sie sind manchmal überfordert, das führt wieder zu Stress und das kann dann weiterhin die Situation verschlimmern. Kann man es hm, heilen? Hm, man kann es bessern, auf jeden Fall. Und man kann den Betroffenen auch so viele Skills oder Hilfestellungen und äh, Werkzeuge an die Hand geben, mit denen sie dann in der Lage sind, die Beeinträchtigungen dann, soweit es eben geht, dann abzumildern. Und sie werden wahrscheinlich auch einen Beruf suchen, in dem sie damit zurechtkommen. Das mhm. ist ganz einfach. Ähm, heilen können wir es nicht. Mhm. Also léieren domadder ëmzegoen. Ja. Ass et net dacks esou, datt ze séier un ADHS geduecht gëtt? Ass dat net e bëssen eng eng Moudeerscheinung? Dat ass eng ganz wichteg Fro, déi Der do stellt. Dat ass eng Fro, wou am Fong geholl sech scho laang dermatte befaasst gëtt, wann een dat esou kuckt. Ech mengen, am däitsch-lëtzebuergesche Beräich ass de Struwwelpéiter e ganz bekanntent Buch am Fong geholl an den Hoffmann Heinrich huet dat 1845 geschriwwen, fir am Fong e bëssen no bausse verschidde vun senge solo psychesche Krankheeten oder mat deene Leit, wou hien am Fong zesummegeschafft huet, deemools an senger Klinik ze erklären. An eng vun, oder zwou vun deene Geschichten ass am Fong den Zappelphilipp an den Hans Guck in die Luft. An dat erkläert am Fong ganz gutt dat ADHS-Kand oder dat ADS-Kand, dat heescht dat wibblegt Kand, voire e bëssen den Träumertyp am Fong geholl. Dat heescht, dee muss. Jo, gëtt et schonn eng Zäitchen. Manuel, wëlls de eppes dozou soen? Genau, dat wär och meng Ausso gewiescht. Dat gëtt et schonn ganz laang. Ech denken, den Dokter Markus huet gesot, et gouf souguer nach vill éischter an der Geschicht dovunner scho geschwat. Et ass och eng Stéierung, mengen ech, déi mëttlerweil ganz bekannt ass. Et gi ganz vill Etüden goufe scho gemaach an och duerch déi nei Medien, d'sozial Netzwierker ass ADS och eppes, wat ëmmer erëm present ass. Ech mengen och, dass et an eiser Gesellschaft hautdesdaags vläicht op verschiddene Plaze verstärkt erauskënnt, well mer einfach aneschters liewen, well Kanner einfach aneschters liewen, vläicht méi dobanne sinn, méi och musse sëtzen an hirem Alldag. Dat heescht awer elo net, dass dat eng Ursaach ass, mee dat ass éischter eppes, wat dann verstärkend derbäi kënnt. An wat dann och de Fall ass, ass dat, wou haut en Ënnertitel vun eiser Emissioun ass, Jiddweree mengt eng Meenung dovun dozou mussen ze hunn oder kënnen ze hunn. A voilà, dofir war eis déi Emissioun haut wichteg, well et eben eng Diagnos ass a keng Meenung. Mee Madamm Schank, bleiwe mer nach een Ament bei Iech. Geet et net ze dacks ze séier, esou datt een ze séier eben als wibbeleg oder zappeleg oder hyperaktiv duergestallt gëtt? Jo, also dat ka scho passéieren. Dofir muss mer och, deen Diagnostikprozess muss dofir och ganz seriö gemaach ginn. A voilà, ech mengen, Liz, du kanns du och nach e bësselchen eppes dozou zielen. Jo, ech mengen, wéi gesot, wéi och schonn den Dokter Revol dat gesot huet a sengem éischte Cut, wou mer elo héieren hunn, Et ass ganz wichteg, dass net, dass dat de Kanner sinn, déi, wou d'Erzéiung net richteg funktionéiert oder déi, jo, familiär, wou vläicht Stress ass oder esou, mee et si wierklech Kanner, deenen et net gutt geet an déi eben duerch hir Wibblechkeet opfalen. Also ganz oft och bei de Jongen, déi falen oft ganz, ganz fréi op, well se ebe méi wibblech sinn an d'Meedecher falen oft vill méi spéit op, leider Gottes, well se oft méi den Träumertyp sinn. Mee dowéinst ass eben de Wee, mengen ech, vun der Diagnos ganz, ganz wichteg, fir wierklech ze kucken. Ech mengen, ech hunn dat och elo scho e puermol gesot, mee ech mengen, dass dat awer wierklech wichteg ass an dofir ass et och, esou wéi d'Mana gesot hunn, deen Titel hei, Eng Diagnos, keng Meenung, einfach fir erauszefannen, wat ass et dann iwwerhaapt. An et ass net, dass all Kand, wat wibbeleg ass, ass net automatesch en ADHS, mee do muss een. Hei sou bëss méi wäit siche goen, wat dann nach kéint sinn. Mee Dokter Markus, wéi stellt den Dokter dann elo d'Diagnos ADHS fest? Wat ass eng Differentialdiagnos? Wéi eng Elementer gehéieren zum Diagnostikprozess? Wat sinn d'Krittären? Wéi eng seriö Diagnos soll gestallt ginn? An wien huet dës Krittäre festgeluecht? Ginn et do Neierunge reegelméisseg? Adaptéieren déi sech un d'Fäll, déi evoluéieren eventuell? Also wir haben ja schon eigentlich gehört, ähm, dass der Diagnostikprozess nicht so rasch ablaufen kann, dass man in einem Tag in einer Stunde bereits die Diagnose stellen kann, sondern das ist ein Prozess, der schon etwas länger dauert, auch für den Doktor dauert sie länger. Er muss erstmal das Kind auch sehen, es muss, er muss das Kind erleben. Wenn er das Kind das erste Mal erlebt, dann ist dieses Kind möglicherweise dann deshalb so in der Art im Verhalten, weil es zum ersten Mal da ist, weil es Angst hat. Und beim zweiten Mal ist es vielleicht schon eher so, wie es sonst auch ist. Und äh, deshalb ist es wichtig, dass man schon mal mehrere Termine vereinbart, um dann das Kind kennenzulernen. Dann muss man über die Eltern erfragen, wie war denn die Entwicklung des Kindes? Und dann von den Eltern erfragen, wie ist es denn bei ihnen? Wir haben vorhin ja gehört, Genetik spielt eine Rolle. Ist denn einer von den Eltern auch betroffen davon? Dann könnte man schon sagen, wir nähern uns jetzt mehr der Möglichkeit, dass es sich um ein ADHS oder ADS handeln könnte. Und dann gehört für mich sehr wichtig dazu, dass es nicht nur in einer Situation auftritt, diese Symptomatik, sondern dass sie situationsübergreifend ist. Das ist ganz wichtig, dann auch ein Gespräch zu führen mit natürlich mit Einverständnis der Eltern, dann mit der Schule, mit dem Lehrer dann zu sprechen und dann möglicherweise auch, und dafür gibt es inzwischen auch Fragebögen, die sich auf bestimmte Diagnoseschemata stützen, diese Fragebögen an die Eltern zu geben, an die Schule zu geben und dann mit diesen Fragebögen dann auch möglicherweise dann auch schon eine Idee zu bekommen. Das ist noch nicht auf den Fragebögen allein kann ich keine Diagnose stellen ne, auf dieser Basis. Aber ich kriege eine Idee. Und es macht auch mitunter Sinn, diese Fragebögen noch mal mit den Eltern durchzugehen, um dann zu hören, was meinten die denn, indem sie das angekreuzt haben. Also auch nicht einfach nur ein Score erstellen und aus dem dann ableiten das Ganze. Mhm. Für mich ist auch noch wichtig, ähm, ich bin auch ganz gerne in die Schule gegangen und habe die Kinder dort mir angeschaut und im Gespräch mit dem Lehrer dann auch noch mal erfahren, was sieht er möglicherweise an Auffälligkeiten. Und das ist nämlich die Gesamtheit, die man, die man dabei erfasst. Das ist der entscheidende Punkt, um dann sich einem solchen, einer solchen Diagnose zu nähern. Ich sag mal vorsichtig noch zu nähern. Mhm. Denn Sie haben schon Differentialdiagnosen angesprochen. Es gibt eine ganze Reihe von wichtigen Differentialdiagnosen. Dazu gehört die Autismus-Spektrumstörung. Dazu gehört mein, meinetwegen auch eine, eine Epilepsie. Wir müssen auch solche Erkrankungen ausschließen. Und es gibt die Bindungsstörungen, es gibt Tickstörungen, es gibt Zwangsstörungen. Also wir müssen eine ganze Reihe von anderen Möglichkeiten auch immer noch in Erwägung ziehen und immer im Hinterkopf behalten. Das heißt, wenn ich glaube, es ist ein ADHS, ich gehe davon aus, behalte ich trotzdem immer noch meine Zweifel im Hinterkopf mhm. und überprüfe immer, ob das stimmt, mhm. was ich mir denke. Ähm, das ist also ein ganz wichtiges Vorgehen. Es dauert schon eine gewisse Zeit. Und wir stützen uns in den Kriterien auf die Diagnoseschema davon, zum Beispiel der WHO, ne, das ICD-10, ICD-11 oder auf das der amerikanischen psychiatrischen Gesellschaft, das ist das DSM. Und da sind die Kriterien sehr gut inzwischen auch dann vorgegeben. Das ist operationalisiert, wie wir das nennen. Wir können ziemlich genau, ziemlich genau sage ich vorsichtig, können wir dann auch in diesen Entscheidungsbaum dann für uns durchgehen und sagen, ja, das ist mit großer Wahrscheinlichkeit ein ADHS. Mhm. Sie haben gefragt, gibt es Neuerungen? Ja, es gibt immer Neuerungen, denn in diese Kriterien hineingehen auch Erkenntnisse aus der Forschung. Und wir mussten auch lernen oder wir haben gelernt, dass die Symptomatik auch oft erst zu spät oder später erkannt wird. Und deshalb hat sich auch jetzt das Ersterkrankungsalter dann von vorher sechs bis sieben Jahren auf zwölf Jahre nach oben erweitert, ne? was auch mit ganz wichtiger äh, Punkt ist, denn wir können vorhin ist schon angesprochen worden, Jungs finden wir ziemlich schnell. Ne? Also die sind hippelig und da geht es ziemlich schnell mit der Diagnose. Bei Mädchen ist es schon schwieriger und da ist es oft eben dann nach dem siebten Lebensjahr, dass wir dann die Symptomatik sehen. Und dann würde das Kriterium des ähm, Erstbeginns dann nicht mehr zutreffen, wie es in den alten mhm. Diagnoseschemata war. Also es ändert sich und wir passen sie an. Mhm. Mir hunn elo héieren, et ass also e relativ laange Wee, bis datt een eng Diagnos kann erstellen, wou och ganz vill Acteuren aus dem Ëmfeld vun der betraffener Persoun mat a Betruecht gezu ginn. Ginn et Ausschlosskrittären? Gëtt ADHS och mat aneren Krankheetsstéierungen zum Beispill verwiesselt? Liane Koenigs. Jo, den Dokter Marques huet jo och scho grad ugeschwat, dass tatsächlech esou ass, dass ee während dem Diagnostikprozess och ausschléisse muss, dass net iergendeppes aneschtes derhannert stécht. Also et geet drëms, och kierperlech Erkrankungen wierklech auszeschléissen. Epilepsië si schonn ugeschwat ginn. Et sollt ee kucken, ob de Schlof ongestéiert ass, net dass iergendwéi Schlofapnoen oder eben Epilepsien, déi sech op de Schlof auswierken, derhannert stieche kënnen. An der Reegel mécht een eng kleng Bluttanalys, fir sécher ze sinn, dass keng Schilddrüseproblemer sinn oder Anemien, déi zu Konzentratiounsproblemer féiere kéinten. An da ginn et eben och nach eng ganz Rei psychesch Stéierungen, déi kënne verwiesselt ginn. Den Autismus ass zum Beispill schonn ugeschwat ginn. Mee och wann ech elo e Kand hu wat zum Beispill eng Angschtstéierung huet an an der Klass déi ganzen Zäit mat sengen Ängschte beschäftegt ass gedanklech, kann och esou wierken, als géing et sech net konzentréiere kënnen, als wier et onopmierksam. Genau. Wisou ass et eigentlech esou wichteg, eng Diagnos ze erstellen? Dat ass eng wichteg Fro, eng vun deene wichtegste fannen ech. Ech denken, dass et esou wichteg ass, fir ze verstoen, wat eigentlech mam Kand lass ass, well d'Zesummeliewe mat de Kanner oft net einfach ass a si duerch hir, duerch déi Funktiounsweis vun hirem Gehier einfach a ville Situatioune Schwieregkeeten hunn, anescht reagéiere wéi een dat géing erwaarden. A wann ech elo nees e Kand hunn, wat an der Klass stänneg wibbelt, opsteet, derzwëschent schwätzt, da kann ech och séier denken, boah, dat ass vläicht schlecht geziilt oder dat ass frech. An dat ass eppes, wou ech denken, dass et wichteg ass, eben mat der Diagnos kann een och do e Stempel verhënneren, ja. An et kann ee besser verstoen, nee, dat Kand kann näischt do derfir a wéi kann ech em hëllefen, fir besser eens ze ginn. Genau. D'Wichtegkeet vun der richteger Diagnos, déi hu mer elo betount, mee do ginn et awer och, jo, esou munch Defien. Dozou nach emol den Dokter Revol. Poser le diagnostic du TDAH est un vrai challenge et un vrai challenge pour les médecins. C'est-à-dire que c'est le médecin et en particulier le médecin de premier recours, le pédiatre, le médecin de famille, qui est habilité à euh, recevoir cet enfant. Il le connaît depuis longtemps, donc euh, il a euh, l'historique de cet enfant-là, savoir s'il bougeait depuis toujours. Mais il y a plein d'autres causes à éliminer dans l'agitation que le TDAH. C'est-à-dire que l'agitation de l'enfant, ce n'est pas une maladie, c'est un symptôme, comme la fièvre. Et quand on m'amène un enfant qui a de la fièvre, eh bien, en tant que médecin, je vais d'abord regarder les oreilles, regarder la gorge, palper le ventre. Eh bien, quand on m'amène un enfant agité, je retiens l'agitation comme le cœur d'une marguerite, dont chaque pétale peut être une cause potentielle. Le TDAH n'est qu'un pétale, mais on peut être agité parce qu'on est déprimé, on peut être agité parce qu'on est anxieux, on peut être agité parce qu'on est mal élevé, on peut être agité parce qu'on a une autre maladie neurologique, on peut être agité parce qu'on s'ennuie à l'école, parce qu'on est trop intelligent ou dyslexique. Bref, il faut absolument avoir une démarche médicale ne serait-ce qu'écouter, euh, regarder les oreilles, parce qu'il y a des enfants qui entendent pas bien et qui parlent fort parce qu'ils n'entendent pas bien. Et c'est le médecin qui, après un premier examen clinique, après avoir repris l'histoire de l'enfant, peut poser un prédiagnostic et sur, il va s'appuyer sur des échelles qu'on appelle les échelles de Conners, qui fait remplir à papa, à maman, à la maîtresse et à plusieurs maîtresses. Et ce n'est que si le trouble apparaît aussi bien avec papa, avec maman qu'à qu l'extérieur, que déjà on peut dire on se rapproche d'un diagnostic de TDAH, alors que si le trouble disparaît à l'école ou disparaît à la maison, il est beaucoup plus lié à l'environnement. Et une fois qu'on a fait ce prédiagnostic, le médecin peut l'adresser à des spécialistes qui sont des neuropsychologues, des psychologues qui sont spécialisés dans l'évaluation des fonctions cérébrales et qui vont aller évaluer justement ces fonctions qui pourraient faire défaut dans le TDAH, c'est-à-dire comment fonctionne le cortex frontal, est-ce qu'il y a un trouble d'attention et de concentration. Souwäit also den Dokter Revol. Mee Dokter Markus, wéi kann ee sech dann elo sécher sinn, datt et wierklech ADHS ass an net nëmmen en Kand, wat eben kreativ oder wibbeleg ass? Ja. Das ist tatsächlich eine ganz schwierige Frage und äh, ich kann keine eindeutige Antwort darauf geben. Ich hatte vorhin schon gesagt, ähm, dass man sich dieser Diagnose zwar weitgehend nähern kann, dass man sich aber auch als Doktor selber immer noch ähm, unsicher ist und im Hinterkopf behalten sollte, was könnte denn noch sein. Und wenn ich das Kind dann begleite und dann erlebe, dass es nicht diesen Kriterien entspricht, der Diagnose, dann muss ich völlig umdenken. Es gibt inzwischen Leitlinien zur Diagnose der ADHS, das sind in Deutschland die S3-Leitlinien, wobei S3 bedeutet, sie haben den höchsten Evidenzgrad. Also da ist wirklich eine hohe Übereinstimmung, dass diese Kriterien zutreffen. Und diese S3-Leitlinien, die geben vor, welche Kriterien müssen erfüllt sein. Und wir versuchen uns an diese Leitlinien zu halten und dann diesen Leitlinien zu folgen, aber auch das Kind dann über die Zeit hinweg weiter zu betreuen um zu sehen, stimmt es wirklich, was ich angenommen habe. Und ich muss andere mögliche bessere Erklärungen ausschließen und das ist vorhin schon genannt worden. Ne? Das sind sowohl psychische Störungen als auch dann physische Erkrankungen. Und dann nähere ich mich schon dem Punkt, wo ich sage, das ist mit hoher Wahrscheinlichkeit ein ADHS. Mhm. Also mir hunn héieren, et ass wierklech scho méi e komplizéierte Prozess, fir déi Diagnos ze erstellen. Et geet och net einfach duer mat engem Rendez-vous beim Dokter. Mee wéi eng Recommandatioune kann een dann elo de Leit ginn, fir mat engem Kand bei ADHS ze hëllefen, also reng aus medezinescher Vue, Liane Koenigs? Ech denken, et ass schwiereg ze soen, wat d'Recommandatioune reng aus medezinescher Vue sinn, well mir an deem Fall och als Medeziner versichen, eng méiglechst ganzheetlech Vue vum Kand fir d'éischt ze kréien. Et ass eben net esou, datt ee ka soen, okay, elo hu mer en ADHS festgestallt a lo kënne mer wéi bei enger Gripp oder enger Longenentzündung iergend e Medikament ginn an da geet et nees fort. Mee et geet wierklech drëms ze kucken, d'Kand mat sengem Entourage richteg ze erfaassen, ze kucken, wou si seng Schwieregkeeten, mee wou sinn och seng Stäerkten an déi dann och deementspriechend zum Beispill ze fërderen an dann eebe mat der Famill zesummen ze kucken, fir déi gëeegent Behandlungsoptiounen fir si ze fannen. Wann een ADHS denkt, dann denkt een automatesch un Ritalin, mee Wéi ass dat elo mat dëser medikamentöser Therapie? Huet déi eppes op sech? Hëlleft se iwwerhaapt? A wa jo, wéi? Mir hunn den Dokter Revol och gefrot. Une fois qu'on a fait le diagnostic et qu'on sait que cet enfant a un TDAH, ça ne va pas conduire systématiquement à une prise en charge et encore moins systématiquement à une prise en charge médicamenteuse. Parce qu'il y a des formes sévères et des formes légères. Une forme légère de TDAH ne conduit pas à un traitement. Quand est-ce qu'on traite un enfant Et quand je vous dis traiter, c'est à la fois ou bien sur le plan médicamenteux ou sur le plan psychothérapique. Eh bien, on traite, c'est très simple. Quand il y a un retentissement dans un des trois domaines qui permet à l'enfant de grandir, c'est la vie sociale. Est-ce qu'il a des copains Est-ce qu'il est invité aux anniversaires La vie familiale, est-ce qu'il met le feu à la maison ou est-ce que c'est tolérable Et la vie scolaire, est-ce qu'il est en échec Si j'ai un petit TDAH qui ne me met pas en difficulté dans ces trois domaines, donc qui ne me gêne pas pour grandir et devenir un adulte épanoui, il n'y a pas de traitement à... Mais c'est bien de le savoir et c'est bien que les profs sachent qu'on ne va pas le, systématiquement le sanctionner pour ça. En revanche, s'il y a un de ces domaines qui dysfonctionne et que cet enfant qui allait bien commence à ne plus être invité par ses camarades parce qu'il ne le supporte pas, ou voit ses notes qui s'effondrent, ou voit la famille qui explose, à ce moment-là, on doit mettre en route une prise en charge. On commence par une thérapie non médicamenteuse. Conseil de guidance familiale, groupe d'entraînement de parents, éventuellement des euh, traitements alternatifs comme euh, des, des oméga 3 ou d'autres traitements apaisants, une psychothérapie comportementale que d'ailleurs le médecin de famille peut déjà enclencher en disant à l'enfant qu'il y a un dysfonctionnement du cortex frontal. Et si au bout de trois mois, l'enfant est toujours en difficulté, dans un deuxième temps, on doit, on doit proposer un traitement médicamenteux qui va transformer le quotidien de cet enfant et avec le quotidien de cet enfant, le quotidien de la famille et son avenir. La science dit que le traitement médicamenteux est extrêmement efficace. Je pense que quand ça ne marche pas, c'est qu'on s'est peut-être trompé de diagnostic. Ou alors qu'il y avait peut-être la, la pétale TDAH, mais il y avait aussi autre chose. Et il est évident que si on donne un médicament et pour mémoire, je rappelle que le méthylphénidate, qui est la molécule qui est utilisée le plus souvent, n'est pas un calmant mais un, un psychostimulant qui vient justement agir sur le cortex frontal pour dire à l'enfant arrête de t'intéresser à ce qui se passe autour, concentre-toi comme s'il prenait un grand bol de café, sois le plus attentif possible. Eh bien, si cet enfant-là bougeait peut-être parce qu'il a un TDAH, mais aussi surtout parce qu'il est déprimé ou anxieux, vous donnez un médicament qui va encore plus le rendre attentif à ses propres émotions et vous pouvez avoir un effet paradoxal. Souwäit also den Dokter Revol, deen ënner anere Saache ganz vill schonn zu Medikamenter gesot huet wéi Ritalin. Mee Dokter Markus, wéini gitt Dir dann op de Wee vun enger medikamentéiser Behandlung? Ja, wir gehen nicht gleich auf den Weg, sondern wir wollen vorher noch mal überprüfen, ob es noch andere Möglichkeiten gibt der Intervention. Dazu gehört auch, dass wir noch mal die familiären Beziehungen uns anschauen. Und dann gehört auch dazu, welche Interventionen können wir zum Beispiel in der Schule auch etablieren. Denn es ist ganz, ganz wichtig, dass in der Schule auch Hilfen anzubieten. Ähm, das hat sich auch in vielen Studien als besonders effektiv gezeigt. Das heißt, nicht nur die Medikation ist effektiv, sondern auch Hilfen in der Schule. Das ist ein ganz wichtiger Faktor. Wenn ich aber erlebe, dass das Kind, und wir haben das von Dr. Revol auch schon gehört, wenn ich erlebe, dass ein Kind einen eine massive Beeinträchtigung erfährt und auch seine sozial-emotionale Entwicklung in Richtung auf ein ganz geringes Selbstwertgefühl hinausläuft, dann muss ich mir überlegen, habe ich tatsächlich dem Kind alle möglichen Unterstützungen zukommen lassen. Und da gehört unter Umständen auch die Medikation dazu. Und da sehen wir aber auch eine Entwicklung über die Jahre hinweg, wenn zu mir ein Jugendlicher kommt, und ich sage ihm ja, da machen wir erstmal noch Entspannungsübungen, da machen wir noch eine Psychotherapie, sagt er, habe ich alles schon gemacht, hat nicht geholfen. Und ich kriege den gar nicht mehr dann in solch eine Intervention, die durchaus eine Option wäre, hinein. Dann kann es sein, dass in dem Falle dann auch eine Medikation, die viel schneller wirkt, wir haben auch gehört, die sehr effektiv ist, dass die ihn dazu bringt, dass er dann auch das andere akzeptiert wieder und dass er dann sagt, okay, der Doktor hat mir jetzt so weit geholfen, ich bin auch bereit, durch eine Verhaltenstherapie beispielsweise auch an meinen weiteren Problemen zu arbeiten. Also wir können ihn auch dazu bringen, dass er dann andere Optionen dann annimmt. Mhm. In der Schule kann es auch so sein, dass dann das Kind oft dadurch dass wir eine Medikation geben, zum Beispiel dann die Handschrift besser wird. Er hat nicht mehr so viele Schwierigkeiten, dann sich zu koordinieren, was die Schrift betrifft und er kann sich viel besser konzentrieren, kann zuhören. Mhm. Und das bedeutet auch, das Kind gewinnt an Selbstvertrauen. Es wird nicht mehr ständig nur ermahnt, aufgefordert, etwas zu tun, zu unterlassen, ne, sondern es macht es von selbst in vielen Fällen. Und da kann die Medikation wichtig sein. Und da muss auch der Doktor abwägen, wann ist der Zeitpunkt da, dass ich das einsetze, das Medikament. Ich muss mit den Eltern, mit dem Kind darüber sprechen. Kind muss ich es natürlich noch anders tun als mit dem Erwachsenen. Was bedeutet es, ein Medikament zu nehmen? Was macht es in dir? Und das Kind darf nicht das Gefühl haben, bekommen, ich selber mache gar nichts, sondern das Medikament macht alles mit mir. Das Kind muss auch das Gefühl haben, ich bin trotzdem immer noch derjenige, der etwas handelt, der handelt und etwas macht. Mhm. Das ist ganz, ganz wichtig. Wat ginn et dann elo zu Alternativen zu enger, jo, Therapie mat Medikamenter, respektiv wéi eng komplementär Behandlunge gëtt et, Diane Koenigs? Jo, mir hunn jo elo scho vill héieren. Et ass tatsächlech esou, dass och wann ee sech fir Medikatioun entscheet, dat ëmmer sollt an e multimodaalt Behandlungskonzept agebettet sinn. Dat heescht, et ass ganz wichteg eeben, dass gläichzäiteg Mesuren an der Schoul ëmgesat ginn, dass d'Famill léiert, wéi geet si mat der Problematik ëm, wéi kënne si d'Kand och ënnerstëtzen, em Strukture ginn. An da ginn et eeben och ënnerschiddlech Therapieoptiounen fir d'Kand selwer. Dat geet vun Ergotherapie iwwer Psychomotorik, verschidde kognitiv Verhaltenstherapien, wou et drëms geet, Selbstinstruktiounstraining ze maachen, Selbstmanagementstrategien ze léieren, also wéi, wou d'Kand am Fong léiert, wéi plangen ech, wéi kontrolléieren ech mech selwer. An da gëtt et natierlech, dat huet den Dokter Revol och scho gesot virdrun, dass eben och nach aner Saache wéi zum Beispill Neurofeedback kënnen ugewannt ginn oder Achtsamkeetstrainingen Optioune sinn, déi diskutéiert ginn. Et ass einfach esou, dass ech denken, dass een ëmmer muss kucken, wou d'Grenzen dovunner sinn. Also dass ee kuckt, hëlleft et, an dass déi Mesuren awer net. Eng Medikatioun ze laang erausschiben. Dat ass e bëssi dat, wat den Dokter Markus virdru gesot huet. Wann d'Kanner dann iergendwann d'Erfahrung gemeet hu si scho ganz vill probéiert an et huet alles einfach näischt gehollef, dann ass dat och extrem frustréierend fir si. An dann kann et scho Sënn maache sech op de Wee zu enger Medikatioun ze maachen, well heiansdo réischt do derduerch dann och déi ganz Trainingen, déi si maachen, déi ganz Mesuren, déi ëmgesat ginn, och wierklech jo, iergendwou fruchtbar sinn an d'Kanner mierken, dass se elo en Erfolleg hunn domadder. Mir hunn elo e puermol d'Wierder héieren, multimodalen Behandlungsusaz. Kéinte mer dat vläicht eng Kéier erklären? Liz Theis, Manuel Schank. Jo, ech mengen, multimodal heescht, dass d'Kand eleng ka sech net änneren. Also esou, esou vill wéi e wëllt sech änneren, e kann dat net eleng maachen. Multimodal heescht, dass et wichteg ass, dass och d'Eltere matschaffen an awer och d'Schoul, wéi den Dokter Markus an d'Liliane Koenig elo grad gesot hunn, dat ass wierklech ganz, ganz wichteg. Jiddweree muss mat un deem Strang do zéien, fir dem Kand eben ze hëllefen. An ech mengen, wat, an do dermat, de Kand kann sech natierlech dann och verbesseren, d'Kand kann Strategië léieren, mee d'Schoul kann och Strategië léieren, wéi ginn ech eens mat deem Kand, mee och d'Eltere kënne Strategië léieren, wéi gi mer eens mat eisem Kand. An Eppes, wat d'Liane Koenig elo nach net gesot huet, mee wat ech ganz wichteg fannen, ass och alles, wat de Gruppesetting ass. Also mir leeën och am SCAP ganz vill Wäert dodrobber, dass mer ganz oft Gruppen ubidden, souwuel bei den Eltere wéi awer och bei de Kanner, well dat einfach fir si och en Dénges ass, Ah, et ginn nach 5 aner Kollegen, déi hunn dee selwechte Problem wéi ech. Ech sinn net deen Eenzegen op der Welt, deen dat huet. An dat deet hinne ganz gutt, well si sinn do an engem Kader, wou si si selwer kënne sinn mat hirer Problematik, déi ganz strukturéiert ass, déi ganz glaskloer Linien huet, wou dann och dat geschaff gëtt, wou si eben Schwieregkeeten hunn, mee si gesinn, ah, elo krut mol de Kolleeg niewendrun eng Kapanz gerappt, mä ech krut net Panz gerappt an bon, super. An och bei den Elteren ass dat selwecht och, mee ech gesinn, Et ginn nach aner Elteren, déi hunn entweder vill méi Problemer nach wéi ech oder vill manner Problemer wéi ech. Awer wéi hutt Dir dat da geléist? Ma ech hunn dat deemools esou an esou gemaach. Ah, ma da kéint ech dat och emol eng Kéier probéieren. An ech fannen, dat ass ganz, ganz wichteg, dass een op esou ee Wee geet. Wat vläicht just nach och wichteg ass ze soen, ass, dass et, dass eng ganz Hellewull vun alternative Methoden, Therapien um Marché, soen ech elo mol, ugebuede ginn an dass et do ganz, ganz wichteg ass, als Elteren sech gutt ze ëmfroen an och ze kucken, wéi eng Saache si wierklech wëssenschaftlech iwwerpréift, datt se eppes bréngen, am beschten do an Ofsprooch ëmmer mat Fachleit, fir dass een do net eng Therapie ufänkt, déi vläicht ganz deier ass an wou een herno awer net dat gewënschte Resultat huet. Loosse mer dann elo mol aus dem medezineschen an diagnosteschen Aspekt eriwwer an d'Schoul goen. Wéi mécht ADHS sech eigentlech an der Schoul bemierkbar? Wat kann den Enseignant an déi ganz Ekipp an der Schoul an an der Maison Relais ronderëm d'Kand beobachten, also observéieren? Wéi soll een hellhöreg ginn, Liz Theis? Mä ech mengen, Oft sinn dat Kanner, déi si ganz wibbeleg, si schwätzen ganz, ganz, ganz vill. Si maachen oft vill Kaméidi, och beim Spillen an der Klass oder dobaussen um Schoulhaff. Hir Gedanke sprangen ëmmer vun engem Eck an deen aneren Eck an et weess ee grad net, wou se dru sinn, wat grad an hinne virgeet. Si falen meng ganz oft och an d'Wuert. Och an der Klass ass dat dann och oft de Problem oder an der Maison relais oder am Sport, well se keen ausschwätze loossen. Si hunn awer och ganz vill Ideeën. Bon, an da loosse se sech natierlech oft ganz séier oflenken. Do geet et schonn duer, dass niewendrun e klengt Geräisch ass oder eng Schnéiflack erofgefall ass. Oh, déi ass awer schéin. Si vergiessen awer och ëmmer erëm hir Saachen. Dat ass natierlech och ëmmer, wou d'Elteren eis soen, Kann jo net wouer sinn, ech hunn em schonn déi zéngt Mutz fir dëse Wanter kaaft an en huet se awer erëm vergiess. Voilà, dat sinn am Fong déi Saachen, déi elo, et ginn der nach ganz, ganz vill, dat sinn elo e puer, déi ech e bësse citéiert hunn, wou si ebe ganz vill Schwieregkeeten hunn. Mee et ass mer awer och wichteg, eng Kéier op dëser Plaz ze soen, dass déi Kanner och ganz vill Stäerkten hunn. Dat si Kanner, déi immens vill hëllefsbereet sinn, déi deenen anere Kanner hir Schmierekëscht deelen, well se wëssen, jo, de Kolleeg niewendrun, deem seng Mamma huet net esou vill Suen an hien huet ni eppes derbei fir z'iessen, dann deelen ech alt ëmmer meng Schmier mat em. Oder si bréngen deem d'Sue mat fir op den Ausfluch ze goen. Dat heescht Empathie am Fong. Empathie, genee. Si bréngen dann d'Sue mat, well deen huet seng Suen awer net derbei an esou. Si hunn e ganz grousse Gerechtegkeetssënn. Wann deen eng Strof krut, jo da muss ech d'Strof awer och kréien, och wann ech näischt gemaach hunn. A si si ganz oft kreativ och. An dat si ganz wichteg Saachen awer och, wou ganz oft d'Eltere soen, ah jo, mee dat ass mäi Kand. Dat ass net nëmmen gesäit ee ganz oft déi Schwächten, mee si sinn och ganz vill Stäerkten, déi Kanner. A wat ebe wichteg ass, an ech mengen, mir hunn dat elo scho e puermol gesot, mee. Dat läit mer wierklech um Häerz, dass déi Pro oder déi Schwierigkeeten, déi d'Kanner hunn, déi sinn all Dag do, déi sinn ëmmer do. Et ass net, dass déi eng Kéier fortginn, hee schwätzt de ganzen Dag vill, ausser vläicht wann e schléift, da schwätzt en net esou vill, mee en dréit sech awer och vill an der Nuecht an ass am Bett, steet e moies aneschters op, wéi e schlofe gaangen ass. Also dat ass ganz, ganz wichteg. An ech mengen, dass een, Dir hutt mech och gefrot, wéini soll een hellhöreg ginn? Ech mengen, dass ee muss hellhöreg ginn och dee Moment, wou ee mierkt, dass d'Kand an senger Entwécklung net méi richteg weiderkënnt oder wou et seet, ech sinn domm, ech si souwisou näischt wäert, ech ka souwisou näischt, a wou een einfach mierkt, dass déi Wibblechkeet em esou oder déi Impulsivitéit em esou mécht, dass et et blockéiert am Fong geholl an doduercher net weiderkënnt. An ech mengen, do muss een hellhöreg ginn an dann dee Moment och wierklech esou séier wéi méiglech Hëllef siche goen bei Professioneller, souwuel an der Schoul wéi och. Dobausse beim Generalist. Jo, mee wann een dat dann elo an der Schoul matkritt, wat, wat mécht een dann? Wat sinn do déi éischt Schrëtt? Bei wee geet Dir fir d'éischt schwätzen? Jo, also zum Beispill elo als Enseignant, do ass ee jo souwisou scho mol d'office an enger Équipe pédagogique. A ganz ville Schoulen hu mer entretemps och spezialiséiert Enseignanten, déi sech ëm Kanner mat Léierschwieregkeeten oder och mat Konzentratiounsproblemer këmmere kënnen. Am Lycée huet een de Conseil de classe vun de Proffen, wou ee sech mol als Enseignant kann hiwenden, vläicht fir fir eng éischt Ënnerstëtzung ze kréien. An eisem Educatiounssystem schwätze mer vun engem Dispositif à trois niveaux. Dat heescht, mir hunn den Niveau vun der Schoul, deen hunn ech elo grad schonn erkläert, an dann hu mer de regionalen Niveau. Do hu mer d'Regionaldirektiounen an do ginn et ESEPS-Ekippen. Dat sinn Ekippen, déi wierklech spezialiséiert sinn, och fir Kanner mat spezifesche Besoinen ze ënnerstëtzen. An déi kënne scho mat engem éischten Diagnostic och ufänken. Am Lycée fënnt een iwwregens déi Ekippen och direkt an de Schoulen. An dann hu mer den nationalen Niveau, an dat ass deen Niveau, wou dann d'ESEPS-Ekippe sech kënnen hiwenden, wa se hire Basisdiagnostic ofgeschloss hunn. Dat geet dann un d'CNI, dat ass déi national Inklusiounskommissioun, an déi kann dann zum Beispill e Centre de compétences, wéi an deem heite Fall elo zum Beispill de CDA, beoptragen, fir e spezialiséierten Diagnostic ze maachen. Dat heescht, dat ass esou e bësselchen de Wee, wou Enseignanten sech kënnen mellen, awer natierlech och d'Elteren direkt. Ass et iwwerhaapt d'Roll vum Schoulpersonal, fir dat Thema unzeschwätzen? Ech denken, wat d'Schoulpersonal soll uschwätzen, dat sinn op jidde Fall hir Beobachtungen, déi se maachen an der Klass an och déi Suerge mat den Elteren deelen, déi se sech maachen ëm dat Kand. Ech denken, et ass net ubruecht als Enseignant fir ze soen, Äert Kand huet ADS, well et ass net um Enseignant fir déi Diagnos ze stellen. Mir hu lo scho e puermol gesot, dat ass e ganz komplizéierte Prozess. Dat ass och am Endeffekt dann de Medezinner, deen déi Diagnos stellt. Dat heescht, et ass awer scho wichteg, dass den Enseignant d'Elteren drop hiweist an dass en do awer, jo, Problemer gesäit a sech och Suerge mécht ëm d'Kand. Dat ass ganz wichteg. Dokter Markus, wat fir en Bäitrag kann d'Schoulpersonal dann bei deem Diagnostic bäidroen? Ja, das Schulpersonal kann ganz enormen Beitrag dazu leisten, denn wir sehen die Kinder als Doktor nur mal in unserer Praxis im, im, im Büro so. Wir sehen sie nicht im Alltag, aber der Lehrer, die Mitarbeiter in der Schule, die sehen die jeden Tag. Und wir brauchen deren Information. Nur damit können wir überhaupt einen Eindruck bekommen von dem Kind. Das ist die einzige Chance, wie wir Informationen kriegen können, die uns helfen, dann auch entsprechend diesen vorhin genannten Leitlinien dann auch zu einer Diagnose zu kommen. Und äh, auch im Verlauf, wenn ich dann anfange mit einer Behandlung, sei es jetzt auch mit einer medikamentösen Behandlung, dann brauche ich die Rückmeldung von den, vom Schulpersonal, wie wirkt das? Ist es überhaupt erkennbar, dass wir eine Verbesserung haben oder nicht? Die Dosiseinstellung, ne? braucht das Kind überhaupt noch die Medikation? Alles das können wir nur einschätzen, wenn wir die Rückmeldung von der Schule haben. Und da habe ich auch äh, die Erfahrung gemacht, dass sich das enorm verbessert hat in letzter Zeit. Das muss man schon sagen. Und ähm, es, wir machen es natürlich nicht, ohne dass ein Einverständnis von den Eltern da ist, immer in Kooperation mit den Eltern. Nur dann gehen wir auch in die Schule. Zum Beispiel, ich gehe dann in die Schule und höre mir das an, schaue mir das dort an. Das geht aber eben nur dann, wenn Einverständnis von den Eltern da ist. Ne? Mhm. Ähm, so würde ich sagen, ist die Rolle des, des, der, der Mitarbeiter in der Schule. Wir machen auch nicht medikamentöse Vorschläge. Hm, das ist teilweise sehr, sehr hilfreich und da bin ich auch immer froh, wenn es umgesetzt wird. Mhm. Also das ist eine wichtige Rolle. Souwäit also Är Meenung, Dokter Markus. Mir hunn awer och e spezialiséierten Enseignant fir Kanner mat spezifesche Besoine gefrot. Eisen nächsten Expert, dee vu baussen erakënnt, ass de Marc Schunz. Ech hunn d'lescht Jar an enger Klass geschafft, do waren zwee Kanner, déi haten allen zwee, dat eent Kand hat en Diagnostic am ADHS, dat anert Kand hu mer geduet, et giff sech dorëms handelen. Dat eent, dat war e Kand, deen immens impulsiv war, immens motoresch ëmmer erëm a Beweegung war, onroueg war, e Kand, wat immens onorganiséiert war, wierklech guer net konzentréiert, net opmierksam. An dat Kand, dat hat Elteren, wou sech immens engagéiert hunn. Ech konnt do wierklech awer materliewen, wéi wichteg dat ass a wéi gutt een engem Kand awer hëllefe kann, wann all Facteur zesummespillt. Déi Leit, déi hunn duerno wierklech e propperen Diagnostic kënne maachen. Dat Kand krut wierklech déi richteg Hëllef an et huet een am Laf vum Joer gesinn, wéi dat Kand evoluéiert huet, wéi gutt et deem Kand op eng Kéier gaang ass a wéi gutt dat Kand schoulesch konnt matschaffen. An dat anert Kand, dat war genee d'selwecht. Also dofir huet een direkt e bëssen an déi Schinn erëm kënne schaffen. Déi Eltere waren net esou wëlleg. Déi waren, ma si doheem am Ufank, dat hu se e bësse méi schéi geschwat a se hunn hir Saache probéiert e bëssen ze verstoppen. Deem Kand geet et leider net esou gutt. Dat huet net déi Hëllef kënne kréien, wéi dat anert Kand. Eppes, wou mir ëmmer immens wichteg ass, dat ass déi Komplexitéit erauszehuelen, well eise lëtzebuergesche Schoulsystem huet einfach därmoosse vill Matière, immens vill Fächer, immens vill Material an do si Kanner, déi an deem ADHS do wierklech do leiden, dass mer do wierklech eraushuelen, dass mer wierklech verschidde Saache guer net benotzen. An dann ass et eben och dee soziale Volet einfach, dass dee gestäerkt gëtt, well Kanner, déi immens onroueg sinn, déi wierklech ëmmer iergendwou impulsiv sinn, déi hunn och ganz oft mol Sträit. An dann eben déi ganz konkret Saachen, wierklech dat Kand ass onroueg, mir ginn him iergendwéi e Lastik un d'Bänk, wou et kann sech beweegen, wou et kann mat de Féiss spillen, mir ginn him esou e Sëtzpillem, wou et kann awer e bësse schaukelen, ouni dass et vum Stull fält. Mir ginn him wierklech eppes an d'Hand, wou et sech kann, ouni vill Kaméidi ze maachen, ka beschäftegen. Mir maache Pausen, vill Pausen. D'Kand weist och, wann et eng Paus brauch, dass et e Kader einfach huet, huet eng Struktur, dass et, mir schaffe vill visuell, ne, dat Kand muss wierklech gesinn, et ass elo dee Moment, ech muss elo dat Material huelen. Liz Theis an Manuel Schank, Ginn et tatsächlech scho Saachen, déi kënne gemaach gi fir dem Kand ze hëllefen, ier den Diagnostic gestallt gëtt? Wie wëll fir d'éischt äntwerten? Ech kann ufänken, duerno ginn ech d'Wuert weider u meng Kolleegin. Ech mengen, datt et, éier eng Diagnos gestallt ass an et huet een dee Verdacht do drobber, well mir hu lo gesinn, et ass e laange Wee, dat geet net vun haut op muer, kann een am Fong dem Kand wierklech scho méi Pausen ubidden, well dat Kand brauch einfach méi Pausen oder Beweegung ubidden, wou et kann opstoen tëschent den Exercicer, kann se ëmmer erëm weise kommen, sech erëm sëtze goen. Natierlech ëmmer alles an engem Kader, dass et dann net dee Moment éigendswelch aner Dommheete mécht. Em vläicht och eng aner Sëtzplaz ubidden, dass et net vläicht grad bei der Fënster sëtzt, wou ëmmer virdru gebotzt gëtt oder wat weess ech, wou et einfach Méiglechkeeten huet, méi a Rou kënnen ze schaffen, kann een em och Kopfhörer ubidden. Dat hëlleft em einfach fir ofgeschalt ze sinn vun der, vun den anere Kaméidi, vläicht och manner Hausaufgabe ginn. Do ginn et e ganze Koup Saachen, déi een e kann en place setzen, fir dem Kand eben ze hëllefen. Jo, genau. An et muss een och kucken, wat vläicht soss nach an der Schoul ugebuede gëtt oder am Lycée och. Et ka, heiansdo kann dat sinn, dass dat, dass et sech ëm Atelieren handelt, wou e Kand a méi engem klenge Kader ka schaffen, wou méi en enken Encadrement ass, wou se a klenge Gruppe schaffen, eventuell och mat dem IEBS zesummen, wéi elo den Här Schons, dee mer elo grad héieren hunn, oder mat engem Educateur. Dat heescht, jo, do, do ginn et ganz vill verschidde Méiglechkeeten, wat een do scho ka maachen. Ech géif awer just nach eng Kéier gär präziséieren, dass et wichteg ass, ier een elo eng richteg Therapie ufänkt, mam Diagnostic ofzewaarden, well all Kand ass anescht, all ADS ass och aneschters. An do muss ee, mengen ech, ganz geziilt kucken, Wéi eng Therapie ass do fir wéi ee Kand gutt? Dat heescht, an der Schoul ka scho ganz vill gemat ginn, awer am Therapeuteschen, mengen ech, sollt ee wierklech d'Diagnos ofwaarden. Wat sinn dann elo aus Ärer Experienz eraus déi allerwichtegst Kritären fir en ADHS-frëndlechen Unterrecht? Jo, also ech fannen immens wichteg ass emol d'Haltung vum Enseignant, dass den Enseignant wierklech eng, ech soe lo mol, eng wohlwollend Haltung huet vis-à-vis vum, vum Kand oder vum Jugendlechen, well mer, wéi mer schonn héieren hunn, si maachen dat net express, si wëllen net express opfalen an an d'Klass schäizen, mee et ass eebe méi staark wéi si selwer. An ech fannen enorm wichteg, dass den Enseignant probéiert eng ganz gutt Relatioun eben zum Schüler opzebauen. An dat geléngt eis duerch, doduerjer, dass den Enseignant d'Problematik versteet an och d'Problematik akzeptéiert. An dann rullt dat alles scho vill besser. Ee Punkt ass och nach wichteg vläicht ze soen, ass, dass eng gewëssen Austauschbereetschaft do ass, fir wierklech mat den Elteren, ech mengen, dat huet den Här Schons och scho gesot, dass et esou wichteg ass, déi Zesummenaarbecht tëschent der Schoul an dem Elterenhaus. Ech mengen, dat ass schonn och eppes, jo, an dann einfach e laangen Otem hunn, vläicht, jo, als Enseignant och gutt no sech selwer kucken. Et gëtt och ëmmer Méiglechkeet fir um Institut de formation sech Supervisioun zum Beispill unzefroen oder et ginn Austauschtreffen organiséiert mat aneren Enseignanten an dat kann och wierklech fir den Enseignant eng Entlaaschtung da sinn. Ech mengen, eppes aneschters ass awer och, den de Cours unzepassen, wéi de Marc Schosen huet dat elo schonn immens schéin duergestallt. Vill Pausen. Vill Pause maachen, mee och d'Aarbechtsblieder upassen, vläicht mat Faarwe schaffen, vläicht soen, okay, d'Mathé ass ëmmer dat blot Heft, d'Däitsch ass ëmmer dat gréngt Heft, mee dass d'Kanner och wëssen, okay, wann eppes Grénges a mengem Bicherche steet, heescht, ech muss all meng gréng Saachen apaken an déi blo, déi dierf ech och gären an der Schoul loossen. Do ginn et ganz vill Saachen oder och e Belounungssystem heiansdo. Hunn d'Enseignanten, jo, dee Belounungssystem, jo, mee dat ass awer oft ganz wichteg fir eis Kanner, mat ganz klenge Strukturen ze schaffen, oft ze belounen, well mir wëssen, si sinn oft net motivéiert. Si spille ganz gären doheem ganz laang gären Lego, mee wat awer heescht Däitsch Hausaufgabe maachen, ulala. Mee dofir hëlleft dat einfach och an der Schoul, déi Belounungssystemer einfach, wou si einfach da gesinn, voilà, ech gi belount fir dat, wat ech gemaach hunn, well dat eeben net hir Motivatioun primaire am Fong geholl ass. Fir dann elo deen heite Block ofzeschléissen, ADHS aus schoulescher Siicht, wat ass dann elo d'Plus-value an der Schoul vun enger Diagnosstellung? Ech mengen, d'Plus-value ass, wéi meng Kolleegin Manuela Schank an ech mengen och déi aner zwee scho gesot hunn, einfach d'Verständnis vum Enseignant ze kréien an einfach do ze wëssen, dat kann net ëmmer dofir, mä eng Plus-value ass ganz, ganz kloer och, fir de Cycle 4, wann d'Epreuvë sinn am 4.2, also am sechste Schouljoer, wéi awer och herno am Lycée, do gëtt einfach aneschters geschafft, dat ass esou. An ech mengen, et ass ganz wichteg, eng Diagnos ze hunn, fir datt een och do kann Amenagementer kréien, datt ee kann Hëllef kréien an der Schoul, datt den Enseignant, datt ee vläicht kann säin iPad benotzen, datt ee vläicht kann säin Kopfhörer benotzen, datt ee vläicht méi Pausen och kritt, datt den Enseignant eng Aide humaine ka maachen, andeems e ka weisen, hei mir si lo do an der Épreuve de l'écoute, du muss lo erëm zréckkomme mat denge Gedanken, oder mat engem separate Raum, kee Recto verso. Dat sinn alles esou kleng Saachen, mee déi duerch eng Commission d'inclusion kënne festgehale ginn, schonn an der Primärschoul an dono duerch. Duerch eng Kaart, also eng Commission des aménagements raisonnables, kann dono och am Lycée awer ganz oft dem Schüler immens vill hëllefen an ech mengen, dat ass d'Plus-value. Aus all deem, wat mer bis ewell héieren hunn, mir si schonn eng Stonn am Gaang, geet ganz kloer ervir, datt eng gutt Zesummenaarbecht op villen Niveauen essentiell ass. D'Schoul, d'Experten an d'Elteren hunn eng wichteg Roll ze spillen, wann et drëms geet erauszefannen, ob e Kand tatsächlech ADHS huet a fir em dann och entspriechend ze hëllefen. Mee wisou geet et net een ouni deen aneren? Wéi gesäit et dann elo zum Beispill aus mat enger optimaler Zesummenaarbecht tëscht dem Psycholog, dem Pedagog an de Medezinner, Liane Koenigs? Ech mengen, déi Zesummenaarbecht ass schonn bei der Diagnostik wichteg. Dat hu mer elo och schonn héieren, dass mir als Medezinner einfach drop ugewise sinn, dass mir Observatioune vu bausse kréien, dass mir Observatiounen aus der Schoul hunn. Mir sinn net all Dag am Unterrecht derbäi, mir kennen d'Kand net sou gutt. Mir wëssen och oft net, wéi d'Strukturen an der Klass ausgesinn. An dat sinn awer genau déi Saachen, déi herno wichteg si fir ze verstoen, wéi een dem Kand och do kann hëllefen zum Beispill oder wisou et dem Kand a verschiddene Situatiounen méi schwéier fält an an anere vläit net. An dann ass et esou, dass zur Diagnostik och derzou gehéiert, dass een eng schoulesch Ënner oder Iwwerfuerderung ausschléisst an och do mir nees de Feedback oder d'Ënnerstëtzung brauche vun de Psychologen, vun de Pädagogen, déi eventuell och verschidden Tester kënne maachen, wou eng Intelligenztestung kënnen duerchféieren, fir dat eben auszeschléissen, dass d'Kand einfach iwwerfuerdert ass oder eben ënnerfuerdert ass. An. D'Pädagogen, d'Psychologen, si kënnen och Tester vun den Exekutivfunktioune maachen, déi kënnen d'Diagnos stützen, woubäi ee muss soen, dass dat nach ëmmer eng Kéier eng besonnesch Situatioun ass. Dat heescht, e Kand kann schonn Problemer mat den Exekutivfunktiounen hunn am Alldag an an enger Testsituatioun, wou et eent zu eent an engem rouege Sall engem géigeniwwer setzt, kann et an den eenzelne Funktioune ganz gutt Resultater hunn. Mee wann een dann herno dat Ganzt am Zesummespill am Alldag kuckt, da funktionéiert d'Plangen trotzdem net esou an och d'Inhibitioun funktionéiert net. Ech ginn dann eriwwer kuerz bei d'Manuelle Schank. Wéi ass den Diagnostikprozess dann vun engem Psycholog oder vun engem Pädagog? Jo, genau, do huet d'Liane elo scho puer Saachen erwähnt. Also ganz wichteg ass, mengen ech, ëmmer och en éischt Gespréich ze maachen, fir d'éischt mat den Elteren. Mir nennen dat eng en Anamnesgespréich, wou mer esou de ganzen Tour eng Kéier maachen, déi ganz Entwécklung vum Kand ënnert d'Lupp huelen bis zu sengen aktuelle Problemer. An do dono eeben kënnt méi esou eng eng Phas, wou mer verschidden Tester maachen, eeben am Beräich vun der Opmierksamkeet an den Exekutivfunktiounen oder D'Intelligenz gëtt och oft gekuckt. Mir kucken dann awer och déi schoulesch Kompetenzen. Also wann et schwiereg ass an der Schoul, muss natierlech och Liese, Schreiwen, Rechne gekuckt ginn. E grousse Volet ass och d'Beobachtungen. Dat hu mer och elo scho puermol gesot. Also Beobachtungen souwuel an der Testsituatioun, mä awer och an der Klass ginn natierlech och d'Kand oft kucken, jo, fir do einfach nach heiansdo gesäit ee Saachen an an engem Fach an déi falen an engem anere Fach net op oder et fale Saachen an der Paus op oder am Turnen op, esou dass do och ganz wichteg ass. An da maache mir zum Schluss meeschtens e ganz detailléierte Rapport, wou eis Resultater dra festgehale ginn, wou awer och schonn direkt an am Sënn vun engem Förderbericht falen, also dra festgehale gëtt, wat mer elo vu Suivi proposéieren, wéi eng Therapien dass dat Kand eventuell soll kréien an och wéi eng Hëllefstellungen dass mer proposéieren fir an der Schoul, fir an der Famill. Also mir probéieren dat dann esou esou ëmfaassend wéi méiglech dann och den Elteren dann an de Grapp ze ginn, dee Rapport, an och eventuell, wann d'Elteren dat wëllen, nach un aner Concernéierter weiderzeleeden. Voilà. Wat geschitt dann deen Ament, wann d'Diagnos bis steet? Brauch een dann eigentlech nach e Medezinner? Dokter Markus? Ich denke schon, ja. Denn es ist ganz wichtig im Verlaufe das Kind weiterhin einzuschätzen im Suivi. Was entwickelt sich? Entwickelt sich das Kind weiterhin positiv unter den Hilfen, die das Kind bekommt, oder aber entwickeln sich möglicherweise sozial emotionale Störungen. Da müsste man dann rechtzeitig dann nochmal zusätzliche Interventionen dann in dem Moment für den, dem Kind anbieten, auch den Eltern anbieten. Und wenn das Kind eventuell auch eine Medikation bekommt, dann muss auch im weiteren Verlauf immer überprüft werden, braucht das Kind die Medikation noch, stimmt die Dosis noch, muss vielleicht das Medikament geändert werden. Wir müssen auch schauen, wie ist die körperliche Entwicklung unter der Medikation. Vielleicht hat er ja das Pausenbrot deshalb geteilt, weil er keinen Hunger hat. Ne? Und äh, da müssen wir halt gucken, wie ist die Gewichtsentwicklung ne? Mhm. und die Größenentwicklung. Deshalb ist es notwendig, dass wir diese Kinder weiterhin betreuen. Mhm. Wat sinn dann Ären Erfahrungen no d'Experienzen, déi Der gemaach hutt mat Elteren, wa se dann d'Diagnos bis matgedeelt kréien? Wéi reagéiere se dorop? Sinn se op dofir? Wéi reagéieren d'Kanner dodrop? Mir hu jo am Ufank vun der Stonn héieren zwee Témoignagë vu jonke Persounen, déi schéngen awer ganz gutt domadder ëmzegoen, wa se dat a Wierder faassen. Wéi ass et dann an Ärer Experienz aus Siicht vun den Elteren? Wie wëll op déi Fro äntwerten? Madame Koenigs. Ech denken, et ass ganz ënnerschiddlech. Mee vill Elteren oder vill Familljen hunn einfach schonn e ganz laange Wee hannert sech, wa se bis bei eis sinn. An dat heescht, wann d'Diagnos da mol gestallt ass, ass et oft och iergendwou eng Erliichterung e Stéck wäit, well ee lo mol eppes un der Hand huet an einfach weess, okay, lo kann et och dann iergendwou weidergoen. Also dat ass eppes, wat de Familljen oft feelt, dass se esou laang d'Gefill hunn, se wëssen net esou richteg, wou se dru sinn a si wëssen net richteg, wou se sollen higoen. An et ass jo och esou, also och grad als Mediziner, et ass jo net esou, datt mir d'Diagnos stellen an da soen, häerzlech wëllkomm, Gléckwonsch zum ADHS, mee do gehéiert jo dann och derzou, datt een déi Diagnos och erkläert an och erkläert, wat si lo wierklech d'Ënnerscheeder an der Funktiounsweis vum Gehier. An dat si Saachen, déi den Elteren oft si och erliichteren, well. do oft och Scholdgefiller derbäi sinn. Also ganz oft sinn d'Elteren, déi sech do Virwërf maachen, wat maan ech a menger Erzéiung falsch? A wa se dann héieren, neen, dat huet wierklech eppes mat der Funktioun vun dem Gehier vu mengem Kand ze dinn, a sou kann ech mer dat erklären, wisou mäi Kand do ëmmer nees esou reagéiert, dann ass dat schonn e Stéck méi einfach fir si. Also eent ass sécher, ADHS kann een net heelen. Et hält och net einfach esou op am Laf vum Liewen. D'Symptomer, déi changéiere mat der Zäit. Wéi genee, dat erkläert eis elo nach eng Kéier den Dokter Revol. Alors les adultes sont concernés, on dit que ça concerne 4% des enfants et 2,5% des adultes en France, puisque dans 60% des cas, on garde le trouble qu'on avait dans l'enfance, on le garde pendant toute sa vie adulte. Moi, j'ai tendance à penser qu'on le garde toujours, mais que dans certains cas, on est arrivé à vraiment le compenser. Mais en tout cas, c'est une pathologie qui touche autant l'adulte que l'enfant. Les symptômes du TDAH sont très différents chez l'enfant, et je dirais même ensuite chez l'adolescent et puis chez l'adulte. Chez l'enfant, on s'appuie sur un, un trépied, une triade de symptômes qui sont l'hyperactivité, l'inattention et l'impulsivité. L'impulsivité, c'est-à-dire la tendance à euh, ne pas euh, lever la main et répondre directement, à couper la parole, à faire irruption dans les conversations. L'hyperactivité, c'est je ne tiens pas en place, je ne reste pas assis et je suis tout le temps en mouvement. Et le trouble d'attention, j'ai du mal à me concentrer. Plus on grandit, plus on arrive à contrôler l'impulsivité et l'hyperactivité et on garde le trouble d'attention. Et ce qui reste le plus souvent chez l'adulte, et je dirais même qui s'aggrave après 40 ans, je vous en parle librement parce que j'ai ce, ce, ce trouble-là, qui s'aggrave après 40 ans, c'est euh, la tendance à procrastiner, c'est-à-dire à repousser toujours les tâches les plus euh, compliquées, les plus inintéressantes, avec, et les adultes le décrivent toujours, une tendance à euh, s'inventer d'autres tâches pour justifier qu'on ne fasse pas la, la, la mission qui nous ennuie. Dat kéint jo awer elo op jiddereen mol heiansdo zoutreffen, oder net, Dokter Markus? Wéi kënnen déi Interventioune sech am Laf vum Liewe veränneren? Ja, die Interventionen, die richten sich halt schon auch jetzt, was den Mediziner oder den Psychotherapeuten betrifft, nach den Kardinalsymptomen, die das Kind oder dann der Jugendliche oder der junge Erwachsene dann zeigt. Bei Kindern ist es, wie Dr. Revolde sehr schön gesagt hat, da haben wir eine Triade meistens. Wir haben also alle diese Komponenten dabei, wo auch die Hyperaktivität eine Rolle spielt, die Impulsivität eine Rolle spielt. Das ist dann auch so das, was wir dann als zentralen Fokus unserer Therapie bei Kindern dann haben, dass sie dann auch lernen, dann sich zu, besser zu regulieren, anfangen das zu lernen. Ähm, wir können noch nicht meistens sehr viel mit kognitiven Interventionen dann da an diese Kinder herantreten, weil sie dafür noch nicht reif genug sind. Äh, das heißt, da sind es mehr dann die kindlichen ähm, Interventionen, also die dem Kind gemäß sind. Wenn die Kinder älter werden, da gibt es auch neurophysiologische, mögliche neurophysiologische Erklärungen dafür, dann nimmt die Hyperaktivität ab, die Impulsivität, naja, da bin ich nicht ganz so einverstanden, die, die besteht an und für sich doch viel länger fort und ist manchmal oder sehr oft auch noch im Erwachsenenleben zu sehen und macht dann auch in den Beziehungen im Erwachsenenalter durchaus erhebliche Probleme mitunter. Äh, ich glaube, dass da die, die Konflikte, unter Menschen mit ADHS sehr viel häufiger auftreten, wenn wir sie vergleichen mit äh, anderen Personen, die nicht an einem ADHS leiden, wenn wir jetzt mal so die Partnerbeziehungen da uns anschauen. Aber bei Jugendlichen ist es dann so, da können wir auch mit kognitiven Interventionen herangehen und wir können vor allen Dingen auch dann die, die veränderte Symptomatik dann in dem Moment dann ähm, zum Fokus nehmen, nämlich Self-Esteem, also die, die, die Selbstwahrnehmung, äh, ähm, ja, das Selbstbild, da können wir dann auch ähm, die inzwischen sich entwickelten negativen Kognitionen verändern, die wir haben es vorhin schon mal gehört, die Kinder halten sich für nichts wert, sie, immer mache ich alles falsch. Der Jugendliche sagt dann auch, warum soll ich überhaupt noch irgendetwas anfangen? Es wird ja eh schief gehen. An diesen Kognitionen können wir dann versuchen, etwas zu verändern. Und daher ändern sich natürlich auch die Therapieformen, die wir anwenden und die Ziele, die, die Inhalte, die in diesen Therapien angeboten werden. Das ist ganz wichtig. Dir hutt och elo kuerz ugeschwat, wéi et ass, wann een duerno als erwuessene Mënsch mat ADHS lieft. Mee, mee wéi geet et eigentlech weider an deem Liewen vun deene Betraffenen? Wéi, wéi kommen se duerch d'Beruffsliewen? Wat ännert sech do oder wat huelen se dovunner dohinner mat? Madame Schank, Madame Theis. Jo, dat ass e bëssen schwéier ze soen, well et ass ganz ofhängeg vum, éischtens emol vum Schwieregrad vun der Stéierung, wéi, wéi schlëmm se och nach am Erwuessenenalter ass, an awer och natierlech vun der Situatioun vum Betraffenen. Ass eng Diagnos iergendwann eng Kéier gestallt ginn an ass och schonn Hëllefstellung komm am Kandesalter an am Erwuessenenalter, da gesäit dat natierlech ëmmer ganz aneschters aus, well, wéi den Dokter Marcus och scho gesot huet, d'Beruffsliewen an och vill d'Privatliewe kann eventuell ganz holpreg sinn, wann een nach bis dohinner ni eng Ënnerstëtzung kritt huet a vläicht souguer nach guer keng Diagnos gestallt gi war. Awer jo, mir hunn och vill Beispiller vu Leit, déi ganz gutt mat hirem Anescht-Sinn eens ginn. An ech mengen, do héiere mer och elo nach een, ee sou ee Beispill. Ganz genee, dat ass den Nicolas Waters. Ech mengen, dat seet een esou. Deen ass eréischt ëm déi 50 Joer mat ADHS diagnostizéiert ginn. En huet ons erzielt, wéi et war, d'Confirmatioun ze kréien a wéi hien dann trotz ADHS en erfollegräichen schouleschen an professionelle Parcours gemaach huet. Hei den Nicolas Waters. Ich hatte einen Punkt erreicht, wo den Alltag war für mich sehr schwierig, ähm, habe mich viel um die Kinder gekümmert, auch war dabei mein Geschäft aufzubauen. Ähm, das Geschäft ist sehr schnell gewachsen und mit dem alltaglich alltäglichen so Beschäftigungen Kinder fertig machen, ähm, Sachen organisieren auf der Arbeit. Das war sehr viel und ich war nicht in der Lage, wirklich gut Prioritäten zu setzen, ähm, zeitlich mich zu organisieren, klassische ADHS. Schwierigkeiten und ich hatte mir überlegt, ob Medikamente eine Hilfe sein könnte beziehungsweise Ritalin bin ich zu, dadurch zum Arzt gegangen und dadurch habe ich die, diese Diagnose durchführen lassen. War keine Überraschung, aber es war ein notwendiger Schritt in meiner persönlichen Entwicklung. Ich kam früher in der Schule in England, ich war viereinhalb. Die haben dann gemerkt, dass ich einfach sehr unruhig war, aufgebracht. Ähm, sie haben einen Brief an meine Eltern geschickt. We regret to tell you that your son is educationally subnormal. Sie haben so einen IQ-Test gemacht und sie haben mich eigentlich dann mit viereinhalb, fünf ein Jahr hoch geschickt. Aber das Problem war eigentlich, ich war sozial überfordert. Wie fühle ich mich als Erwachsener ähm, damit? Ähm, ist es mir wichtig, dass ich versuche, das immer wahrzunehmen und vor allem sehr wichtig, dass es andere Leute vermitteln, dass ich ein Aufmerksamkeitsproblem habe und damit sie, dass sie leider bisschen verständlichen Geduld haben muss ähm, für die Situation. Nicht, dass sie einfach überrascht sind oder beleidigt, weil ich nicht zuhöre, es ist nicht persönlich. Ähm, ich glaube, so in Erwachsenenalter Aufklärung ist sehr wichtig. In meiner Kindheit wäre es wichtig gewesen, hat aber nicht stattgefunden. Ich glaube, das Problem mit ADHS ist nicht ein Mangel an Ideen. Es ist dass eine Prioritätssetzung der Ideen und die ein Ausführung von Ideen. Ich meine, man hat tausend Ideen im Kopf, man muss eigentlich eine gute Idee haben und genug Konzentration und Durchhaltungsvermögen, das durchzuziehen. Es hat 20, 30 Jahren nicht geklappt, aber ich, dieses Mal habe ich mir die Zeit gelassen, Zeit gelassen, das ja auf einen Erfolgsweg zu bringen. Mal wegen meiner Karriere, das ist sehr typisch für viele Leute mit ADHS, sehr viele verschiedene Berufswege, dies probiert, das probiert, irgendwas hingeschmissen, was Neues. Es muss immer neuen Aufregungen aufregend sein. Und irgendwann habe ich mir gedacht, okay, ich muss einfach bei einer Sache bleiben und erfreulicherweise habe ich das geschafft, ähm, denke ich mal. Ganz positiven Témoignage an awer erschreckend. Educational subnormal hunn ech mol zréckbehal. Dat ass brutal, hein. Also do huet d'Pedagogie an d'Medezin wahrscheinlech och schonn e laange Wee gemaach zanterhier. Ech schloe vir, fir déi nächst 13 Minutten, knapp 13 Minutten, déi eis nach bleiwen, dass mer och Froe vum Public mol entgéinthuelen. An ech mengen, Virop vläicht eng Fro, déi vläicht, jo, déi meescht Leit ënnert eis wäerten interesséieren, Kann et sinn, datt d'Pandemie nach méi ADHS-Patienten ervirbruecht huet? Dokter Marcus vläicht. Ich glaube nicht, dass die Pandemie mehr ADHS produziert. Aber ich glaube, dass die Pandemie, das Confinement vor allen Dingen dazu geführt hat, dass sich mehr Kinder geoutet haben als ADHS-Kinder und durch das enge Zusammenleben, dass dann das deutlicher wurde, dass da Schwierigkeiten sind. Vorher konnten die Kinder das ausleben, dass sie nach draußen gegangen sind, dass sie sich mit Freunden getroffen haben. Äh, das war nicht mehr so möglich und dann wurde den Eltern dieser Druck, der durch dieses Verhalten dann in der Familie entstand, viel deutlicher. Mhm. Das würde ich eher als, mhm, äh, als Ursache geben. Ja. Mhm. Dann eng Fro un d'Ronn, ähm, wat äntwert een engem Kand, wann et net wëll, datt seng Klassekameroden au courant sinn, well et fäert, datt et gehänselt kéint ginn? Dat ass traureg. Wie wëll do äntwerten? Also ech mengen, bon, Liz, du kanns jo vläicht och nach ergänzen, wat immens wichteg ass, dass een, dat hu mer och scho puermol gesot, dass d'Kand richteg opgekläert gëtt an dass et ganz genau versteet, wat déi Stéierung bedeit, wat dat ass an dass een och roueg kann Hëllefstellungen unhuelen, wann een en ADS huet. Awer Jo, do ass, mengen ech, eng einfach eng Aarbecht ze maache vun Opklärung, vun eventuell an e Grupp goe mat anere Kanner, Jugendlecher, déi déi selwecht Problematik hunn, fir wierklech, an natierlech, wat een och nach zousätzlech ka maachen, natierlech ëmmer, wann d'Kand och averstanen ass an d'Elteren och, dass een d'Klass opkläert, dass ee kuckt, der Klass och ze erklären, wéi, wéi, wat en ADS ass. An voilà, dat si sou zwou Saachen. Ech weess net, Liz, ob s du nach vläicht eppes wëlls ergänzen. Ech mengen, ech géif, also ech hätt bal dat selwecht geäntwert. Ech mengen, ech géif awer nach derzou ergänzen, All Kand huet seng Charakter, all Kand huet seng Stäerkten an seng Schwächten. An an enger Klass, ech hänkt dervun of, wéi vill Kanner an där Klass sinn, mee ginn et nach 15, 16 aner Schüler, déi och hire Bagage hunn. Mir schwätzen ëmmer mat de Kanner mat hirem Rucksak, dee gefëllt ass mat mat Steng. An ech mengen, och do ginn et aner Kanner. An ech, dat muss ee jo net onbedéngt soen, dat Kand huet elo ADHS, mee ech mengen einfach eng schéin allgemeng Opklärung ze maachen, all Mënsch ass anescht an all Mënsch huet säi Package. An voilà, mee ech mengen, ganz wichteg ass, an mir hunn dat wierklech, mengen ech, och elo schonn oft gesot, dass d'Psychoeducatioun, also vum Kand, dass d'Kand weess, wat ass dat, mee och d'Lehrpersonal an och d'Famill, wéi ginn ech eens domat. An natierlech och Eng passend Therapie, well wann ech keng passend Therapie hunn, da kann et mir och net besser goen do dermatten. Bleiwe mer een Ament bei der Therapie mat enger Fro un d'Liane Koenigs. A wéi wäit ass den Neurofeedback bei klorer Diagnos als ergänzend Therapieform zum Wierkstoff Methylphenidat zu Lëtzebuerg erkannt oder unerkannt? Lo als, ech hunn d'Fro net richteg verstanen, entschëllegt, als Komplementär oder als Ersatz? Bei enger klorer Diagnos als ergänzend Therapieform, jo, jo, also komplementär, jo. Therapieform. Et ass esou, datt et Studie ginn, déi weisen, datt et do Effekter ginn, déi awer oft den Transfert an den Alldag zimlech schwiereg maachen. An hei zu Lëtzebuerg ass et esou, datt den Neurofeedback vun deene vun der CNS, also vun der gesetzlecher Krankeversécherung, och net rembourséiert gëtt. An et ass eng Therapie, déi ganz zäitintensiv ass a wou een zwou bis dräi Sitzungen an der Woch iwwer 8 bis 10 Wochen deelweis muss maachen a wou dann einfach héich Käschten op d'Famill zoukommen, wa se sech entschléissen, dat ze maachen. An. Wéi gesot, et gi Studien, déi do Effekter weisen, mee da brauch een dat wierklech an där intensiver Form. An et ass och net bei all Famill, bei all Kand, wou et wierklech wierkt. An do ass fir mech ëmmer einfach d'Fro, Wéini mécht een et? A vrun allem nees ergänzend vrun allem dann mat enger Medikatioun, fir dass och déi Kanner iwwerhaapt d'Méiglechkeet hunn, dat ze trainéieren. Dann hu mer eng Nolauschterin huet hir Experienz geschriwwen, datt se eigentlech ganz oder datt et ganz laang dauert fir eng Diagnos an Ënnerstëtzung ze kréien. An si freet, wat dann kuerz a laangfristeg Perspektive wären, déi een den Eltere kéint ginn, déi hinne kéinte weiderhëllefen. Ech mengen, Madamm Schank. Jo, also et ass schonn esou, datt mer leider iwwerall relativ vill Waardelëschten hunn. Also ech denken, ech schwätzen do fir den CDA, awer ech kann do mengen ech och fir de SCAP soen, datt d'Waardelëschte wierklech iwwerall relativ laang sinn. Ech denken, entretemps kann een awer, mir hu jo och virdru scho geschwat, wat kann ee schonn alles en place setzen, ier eng Diagnos gestallt ass. An do kann een awer scho ganz vill maachen an do kann awer schonn an der Schoul, denken ech, och eng Partie Saachen en place gesat ginn. Mir loossen och, mengen ech, keen. ginn hänken. Wann, wann Eltere sech un eis Servicer wenden, kënne mir och mol schonn, ier elo de ganzen Testing ugeet, eventuell mat den Elteren Virgespréicher maachen, wou mer hinne scho e puer Ideeën an Tuyauë ginn. Also voilà, mir probéieren, mir maachen eist Bescht, mee effektiv, et ass esou, datt vläicht net genuch ugebuede gëtt fir déi Kanner. Mir hate vergiess awer vläicht nach virdrun ze soen, ech hat do vun dem Dispositif am Educatiounssystem geschwat, et kann ee sech awer als Elteren och ëmmer direkt un un fräischaffend Leit wenden, där ginn der och, oder un de SCAP direkt. Jo, also et muss een do vläicht och, ech denken och elo un den ONE, un den Office national de l'enfance, dat ass jo och eng offiziell Ulafstell, wann ee wierklech grouss Schwieregkeeten huet am Beräich vun der Erzéiung elo allgemeng, kann een och iwwert den ONE vläicht emol eng kuerzfristeg Hëllef kréien, bis aner Saachen un d'Rulle kommen. Dir hutt gesot, et gi ganz vill Demanden, dat heescht, jo, et gi méi Fäll vläicht, mee et kommen awer garantéiert méi Leit eben e Rot froen. Mengt Der, datt an Zukunft misst opgestockt ginn, wat d'Offer ubelaangt, oder geet déi elo, wéi se existéiert, duer? Madame Koenigs, Dir äntwert elo do drop. Ech denken, dass aus menger Siicht et schonn esou ass, dass ech denken, dass et wünschenswäert wär, dass mir méi Fachleit hätten, déi sech wierklech mat ADHS auskennen, déi bereet sinn, sech mat deene jonke Patienten an hire Familljen ze beschäftegen. An dass et schonn einfach fir d'Familljen extrem schued ass, wa se esou laang musse waarde bis dass se da mol en éischte Rendez-vous kréien a se einfach da laang bis dohin an der Loft hänken an dass dat eng Situatioun ass, déi sech op alle Fall nach verbessere kéint. Ech wéilt vläicht dozou nach just ergänzen, ech mengen, dofir war dee Mount och esou wichteg elo hei, war déi Campagne esou wichtig, Opklärung, präventiv am Fong geholl och einfach. Mir gesinn dat och an eise Formatiounen, déi mer am IFAN ubidden am Kader vun, also wat fir d'Lehrpersonal ass, dass mer wierklech gesinn, dass ganz vill Leit och do wierklech sech ageschriwwen hunn. An ech mengen, dat awer schonn eng ganz, eng, en éischte Schratt ass. Mee voilà, mir ginn dem Leon Recht, jo, et muss nach méi geschéien an et ass heiansdo laang fir d'Elteren. Mee ech mengen och, dass do wichteg ass, fir net opzeginn a sech do wierklech, a wann een en Datum huet wéi am Februar, ma dann halen ech deen an deen dann net opginn erëm, mee do wierklech drunhalen. A wann ee bis, jo, wann dat Ganzt bis leeft, da leeft et och. An ech mengen, dat ass einfach Ganz, ganz wichteg och. Dee leschten Témoignage, dee mer héieren hunn, ass jo awer schonn e ganz atypeschen, vum Nicolas Waters, also en Adulte, dee sech dann bemol bewosst gëtt, datt en ADHS huet, well e vill driwwer héieren huet. Lo kéint dat jo fir eng Rëtsch Leit zoutreffen. Dokter Markus, mengt Der, mir géingen op eng Well histeieren, wou ëmmer méi Leit sech dozou offenbaren, well ee méi iwwert de Sujet Bescheed weess? Also ich denke schon, je mehr man informiert wird darüber, desto eher wird man selber dann auch aufmerksam und dann stellt man fest, dass man doch auch viele dieser Probleme hat. Und äh, ich habe das auch schon erlebt, schon bei jungen Erwachsenen, dass die bis dahin nicht diagnostiziert wurden und dann eine ganz andere psychiatrische Erkrankung dann entwickelt haben. Mhm. Also, die hatten zum Beispiel dann eine Magersucht. Mir fällt eine Patientin ein mit einer Magersucht. Und äh, dann wurde im Verlaufe der, der Diagnostik klarer, dass es sich hier gar nicht so primär um diese ähm, Magersucht handelte, sondern dass sie im Prinzip eine ADHS als Grundstörung hatte und diese ADHS zu so massiven Selbstzweifeln bei dieser äh, Patientin geführt hatte, dass sie dann nach einer anderen ja, Hilfe suchte und das war für sie dann die Magersucht geworden, die sie dann perfekt ausführte. Und äh, da konnte man dann wirklich zeigen und sehen, dass wir hier eine ganz andere Grund, Grundstörung hatten. Mhm. Und das ist oft im Erwachsenenalter so, dass wir zum Beispiel bei da geht es um äh, Persönlichkeitsstörungen, Borderline-Typ zum Beispiel, dass da in sehr häufiger, äh, ja, in hoher Frequenz wir es in Wirklichkeit mit ADHS zu tun haben oder zumindest das ADHS diese Persönlichkeitsstörung begünstigt hat. Mhm. mhm. Also das ist ganz, ganz wichtig, da nochmal zu gucken, auch im Erwachsenenalter und es wird mitunter eben auch erst dann erkannt. Mhm. Komme mer awer da vläicht erëm bei d'Kanner zréck mat enger leschter Fro eventuell un d'Madame Schank. Ginn et eigentlech Tester, déi een oder déi ech kann als Joffer mat engem Kand maachen oder déi ech däerf als Joffer mat engem Kand maachen? Dat ass eng Fro vun. Enger vun eisen Nolauschterinnen jo dann an deem Fall. Jo, also et gi pädagogesch Tester, wat elo zum Beispill Liesen, Schreiwen, Rechnen ubelaangt, awer am Prinzip am Beräich vum ADS, also esou wierklech déi Testung, d'Intelligenz, wéi mer virdru gesot hunn, d'Opmierksamkeet, neurologesch, neuropsychologesch Funktiounen, dat ass eppes, wat éischter vun de Fachleit effektiv soll gemat ginn. Do brauch een eng speziell Ausbildung dofir, do muss een déi Resultater kënnen interpretéieren, an e ganze Kontext setzen. An dat ass schonn eppes, wat een als Enseignant éischter net soll maachen. Wéi gesot, et ginn déi spezialiséiert Enseignanten, déi IEBSen, déi kënnen am Kader vun hirer Tâche eng ADA maachen. Dat ass eng Analyse, déi, ach, elo fält mer natierlech d'Wuert net an. Op jidde Fall ass dat esou eng, eng, eng Analys vun de schoulesche Kompetenze vum Kand, wou, wou déi kënne maachen. Awer jo, esou soss mengen ech, soll een als Enseignant do léiwer d'Fanger dervu loossen. Voilà. Gutt, majo, jo, Här Markus, Dir kritt dann d'Schlusswuert. Ich wollte noch was anfügen. Für mich sind natürlich schon auch diese Intelligenztests wichtig, ne, wenn ich diese Ergebnisse sehe, denn sie gehören ja auch mit in den Diagnostikprozess hinein. Aber die Verhaltensbeschreibung, die dann mit dazu kommt, wie das Kind sich beim Test verhalten hat, das finde ich fast noch wichtiger als das Ergebnis vom Test. Ne. Mhm. Denn mitunter kann ich dann auch entscheiden, ist der Test überhaupt das Ergebnis? Ne? Ist es überhaupt valide, was ich da bekomme? Wenn das Kind unaufmerksam war, hat sich dreimal im Kreis gedreht, bevor es dann geantwortet hat, dann ist es wahrscheinlich sehr viel besser, als das Testergebnis mir sagt. Mhm. Ja? Mhm. Das wollte ich nur noch mal mhm. zu den Tests damit. Und da glaube ich, brauchen wir Fachleute, die es auch einschätzen können. Mhm. Dat wär dann d'Schlusswuert gewiescht vun dësem Webinar. Mir ginn pünktlech fir 4 Auer d'Antenn zeréck. Wann Dir nach méi zum Thema ADHS wëllt wëssen, dann ass muer den Owend eng interessant Konferenz um Belval vun 6 bis 8 Auer mam Dokter Revoll, deen Der och elo hei héieren hutt, Conférence de clôture, le TDAH tout au long de la ville. Wéi gesot, um Belval sinn nach e puer Plaze fräi fir déi Konferenz. Dir musst Iech do aschreiwen. Et ass och eng Covid-Check Konferenz oder en Event. Merci menge Gäscht hei am Studio. Merci och den Expertinne vun dobaussen. Merci Iech dobaussen fir d'Nolauschteren. Ech ginn d'Antenn weider un de Pit Walté.